Check, one, two. Juon, ruo. Ñe iọkwe in jota aolep. Jej maroñ ke jutak ippān doon ilo ad wōj itok ñan ad wōj kōpeḷḷọk iien kabuñ in ad kōn jar. Ijo kwōj pād ie, wōnṃaanḷọk wōt im jar. Jouj reiḷọk ñan Anij. Jen jar. Irooj am Anij, kōmij nōbar eok, kōmij kautiej eok ilo jọteen in rainin. Koṃṃool kōn alen kein karuo ilo am itok iṃaan mejaṃ ñan am lewōj aolep utiej, aolep aiboojoj ñan etaṃ ekwōjarjar. Koṃṃool kōn jouj in aṃ, koṃṃool kōn iọkwe in aṃ. Holy Spirit, come, come in power, come in might. May we feel your presence tonight. Itok kōn aṃ kajoor, itok kōn aṃ maroñ. Pād ippem, lewōj music rein, eṃṃakūt ilo al in nōbar, eṃṃakūt ilo al in kabuñ, eḷaptata pād ippem karejeram ilo an naaj deliver e naan eo aṃ ñan kōmwōj ilo jọteen in rainin. Pād ippem bar juon alen. Āindein kōmij jar in Jesus' name. Amen and amen. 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 Wōj jete ṃōṇōṇō jọteen in rainin. Ekwe reiwōj ñan neighbor ṇe im ba kwōpojak ke in nōbar Irooj. Reilōñḷọk ñan tōl ko. Aō jipañ itok jān ia. Aō jipañ itok jān Irooj eo iar kōṃanṃan lañ im laḷ. O aelōñ ṃaan ej itok jān kwe, aelōñ ṃaan ej itok jān kwe. Ilo pein Anij ewōr kakkije. Aelōñ ṃaan ej itok jān kwe, aelōñ ṃaan ej itok jān kwe. Ilo pein Anij ewōr jokone, jokone. O, kalbuñ kōm Irooj. Kalbuñ kōm, obrak būruō, kapool eō. Kōn aṃ aelōñ ṃōn jen kōṃṃan. Kalbuñ kōm, obrak būruō, kapool eō. Kōn aṃ aelōñ ṃaan, bar juon men. Kalbuñ kōm, obrak būruō, kapool eō. Kōn aṃ aelōñ ṃaan. O, aelōñ ṃaan ej itok jān kwe. Aelōñ ṃaan ej itok jān kwe. Ilo pein Anij ewōr kakkije. O, aelōñ ṃaan ej itok jān kwe. Aelōñ ṃaan ej itok jān kwe. Ilo pein Anij ewōr jokone, jokone. O, bar juon men. Ej reilōñḷọk ñan tōl ko. Aō jipañ itok jān ia. Aō jipañ itok jān Irooj. O, eo iar kōṃanṃan lañ im laḷ. O, aelōñ ṃaan ej itok jān kwe. Aelōñ ṃaan ej itok jān kwe. Ilo pein Anij ewōr kakkije. Aelōñ ṃaan ej itok jān kwe. Aelōñ ṃaan ej itok jān kwe. Ilo pein Anij ewōr jokone, jokone. Kabbokbok kōm. Ij eñjake an wōt. Ij eñjake an wōt. Ij eñjake an wōt. Ij eñjake an wōt. Wōn enaaj bōk bōd āne? Ij jab kōnnaan kōn wāween. Ālutōktok an Jetōb Kwōjarjar. Ij eñjake an wōt. Ij eñjake an wōt. Ij eñjake an wōt. Ij eñjake an wōt. Wōn enaaj bōk bōd āne? Ij jab kōnnaan kōn wāween. Ālutōktok an Jetōb Kwōjarjar. Ij eñjake an wōt. Ij eñjake an wōt. Ij eñjake an wōt. Ij eñjake an wōt. Wōn enaaj bōk bōd āne? Ij jab kōnnaan kōn wāween. Ālutōktok an Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool Irooj kōn jetōb eo aṃ. Koṃṃool Irooj. Jeñjake an wōt. Jeñjake an wōt. Jeñjake an wōt. Jeñjake an wōt. Wōn enaaj bōk wōt āne? Ij jab kōnnaan kōn wōt. Alutok tok an Jetōb Kwōjarjar. Jeñjake an wōt. Jeñjake an wōt. Jeñjake an wōt. Jeñjake an wōt. Wōn enaaj bōk wōt āne? Ij jab kōnnaan kōn wōt. Alutok tok an Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Jar ikaelṃaan rej jipañ im ij tōmak wōt eok. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Kwōjar ikaelṃaan rej jipañ im ij tōmak wōt eok. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Kwōjar ikaelṃaan rej, aet Irooj, im ij tōmak wōt eok. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Aet Irooj, ñe eban Jetōb aṃ Irooj, kōmij aikuj eok Irooj. Kwōj am Ri-kaelṃaan, Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Ñe eban aiboojoj eo aṃ Irooj, Jetōb Kwōjarjar. Jesus. Jesus. Oh. Ñe aiboojoj an Anij ej pād ijin. Ñe aiboojoj an Jema ej kapooḷ eō. Ej tōllọk in bōk nebar ñan bwe ij nebar eō. Ñe aiboojoj an Anij ej pād ijin. Aet, ej pād ijin aiboojoj eo aṃ. O, ñe aiboojoj an Anij ej pād ijin. Ñe aiboojoj an Jema ej kapooḷ eō. Ej tōllọk in bōk nebar ñan bwe ij nebar eō. Ñe aiboojoj an Anij ej, aiboojoj eo an ej pād ijin. O, ñe aiboojoj an Anij ej pād ijin. Ñe aiboojoj an Jema ej kapooḷ eō. Ej tōllọk in bōk nebar ñan bwe ij nebar eō. Ñe aiboojoj an Anij ej pād. Eṃṃan ijin, ñe aiboojoj eo an Anij. O, ñe aiboojoj an Anij ej pād ijin. Jesus. Ñe aiboojoj an Jema ej kapooḷ eō. O, ej tōllọk in bōk nebar, o, ñan bwe ij nebar eō. Ñe aiboojoj an Anij ej pād ijin. Jesus. Aiboojoj an Anij ej pād ije. Ñe aiboojoj an Shepherd ej kapooḷ eō, ij tōllọk in bōk nōbar, bwe ij nōbar eok. Ñe aiboojoj an Anij ej pād ije. Ñe aiboojoj an Anij ej pād ije. Ñe aiboojoj an Shepherd ej kapooḷ eō. Ij tōllọk in bōk nōbar, bwe ij nōbar eok. Ñe aiboojoj an Anij. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jen kautiej Anij ijo kwōj pād ie. Anij ej pād ije. Ñe aiboojoj an Shepherd ej kapooḷ eō. Ij tōllọk in bōk nōbar, bwe ij nōbar eok. Ñe aiboojoj an Anij ej pād ije. Emmanuel. Emmanuel. Ej Emmanuel. Ej Emmanuel. Anij ippān. Ri-lọmọọr. Ri-lọmọọr eo aō. Hallelujah. Come on, leḷọk utiej im aiboojoj ijo kwōj pād ie. Jino aṃ kōnono ñan Jesus. Jesus, koṃṃool. Koṃṃool, Jesus, koṃṃool. Koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Aiboojoj ñan kwe Irooj. Hallelujah. Ejjab kōn aō maroñ. Ejjab kōn aō maroñ. Ejjab kōn aō kajoor. Ejjab kōn aō jeḷā. Ak kōn Jetōb eo aṃ. Ejjab kōn aō maroñ. Ejjab kōn aō maroñ. Ejjab kōn aō kajoor. Ejjab kōn aō jeḷā. Ak kōn Jetōb eo aṃ. Ejjab kōn aō maroñ. Ejjab kōn aō maroñ. Ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ñan jabdewōt. Bwe kwaar kobatok ilo jọteen in, im elōñ nañinmej ilo ānbwinniṃ. Kwōj aikuj kemour. Come on, wōnṃaantak jān ijo kwōj pād ie. Ilo an wōnṃaanḷọk wōt worship. Itok jān jea eo kwōj pād ie. Rikaki im kōrā in rikaki rein, repojak bwe ren jar ippaṃ. Wōnṃaantak. Elōñ ro kōṇaan itok im jutak kake er. Come on, kobatok ippān rein ijin. Kwōj pād ilo online. Lelōñḷọk peiṃ im kile Anij ilo jọteen in. Ej pād ijin bwe en kemour eok. Jetōb Kwōjarjar ej pād ijin bwe en uññūr eok. Jesus, koṃṃool. Kemour. Ak kōn Jetōb eo aṃ. Ejjab kōn aō maroñ. Ejjab kōn aō maroñ. Ejjab kōn aō kajoor. Bōktok kemour, bōktok kemour, bōktok kemour. Uññūr rein rej pād ijin. Rein rej tune in. Ejjab kōn aō maroñ. Ejjab kōn aō maroñ. Ejjab kōn aō Ejjab kōn aō maro. Ejjab kōn aō maro. Ejjab kōn aō kajoor. Ejjab kōn aō jeḷā. Ak kōn Jetōb eo aō. Jouj jen koba ippān doon im jar kōn aolep rein rej nañinmej im ej kajjitōk ippān Minister Rodney bwe en wōnṃaanḷọk wōt. Hallelujah. Hallelujah. Jouj jen ippān doon im jar rein rej nañinmej. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok Anij kōn ta kwōj pojak in kōṃṃane. Kwōj Anij in men in bwilōñ ko. Kwōj Anij eo ekajoor. Kwōj ba kōn depdepet ko 39, kōmour ej bōk jikin Irooj im kōmij lewōj aolepen rein rej pād ilo aer nañinmej Irooj, rein ilo aer hospital Irooj Anij, rein rej tune in Irooj jān kapijuknen kein aer kajjojo ilo extension kein Irooj Anij. Kōmij jar Irooj bwe kwōn bōktok kemour ilo etan Jisōs Anij eo ekajoor. Ilo etan Jisōs Irooj koṃṃool kōn rein raar barāinwōt wōnṃaantak Irooj. Continue kemour Irooj, kwe wōt kwōmaroñ. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane Irooj. Kōmij lōke eok Anij im likūt am kōjatdikdik ioom āinwōt juon Anij eo eḷap. Koṃṃool Irooj Anij kōn jọteen in rainin. Ilo etan Jisōs koṃṃool wōt. Hallelujah. Hallelujah. Jibwe pein armej ṇe turūṃ. Jouj ej itok bwe jouj jen jar kōn doon. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Ta eo kwōj kōṇaan jar kake? Im jouj jen koba ippān doon im jar. Hallelujah. Hallelujah. Jouj jar ippān doon. Kōmij reiwōj ñan eok im kaṃṃoolol eok Irooj am Anij ḷapḷap Jemem eo ilañ ilo jọteen in. Koṃṃool kōn juon iien eṃṃan im aiboojoj Anij, kōmij kobatok im ippān doon Irooj Anij kōn aolep men in aikuj kein am Irooj Anij. Rein ilo tuanmiiñ, rein ilo tuanbwij maroñ Irooj Anij Jema ilañ. Rein im rej tune in ilo jọteen in Irooj Anij. Kōmij jar im lewōj er ilo jọteen in rainin, aolep men in aikuj ko am Irooj Anij. Rein raar deḷọñtok kōn nañinmej Irooj Anij, kōmij jar kōn continue kemour eo aṃ. Rein raar deḷọñtok kōn elōñ men ko raar deḷọñtok kaki. Jetōb Kwōjarjar, kōmij kajjitōk ilo jọteen in rainin bwe kwōn kadiwōjḷọk jān er Irooj Anij im letok ñan er kajoor Irooj Anij ilo jọteen in. Lewōj aolepen armej rein aṃ Irooj Anij ilo jọteen in. Aolep men in aikuj kein am kōmij jar ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Im aolep ren ba ippān doon. Come on, laṃōj kōn juon ainikien anjọ ilo jọteen in. Hallelujah. Woo. Amen. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jọteen in. Etal jān jea kwōj pād ie im kōjeraaṃṃan ro raar kobatok. Hallelujah. Come on. Eor juon men eṃṃan, juon men aiboojoj, atōrtōr eo Irooj Jisōs. Ewōr am aenōṃṃan ippān Jisōs, atōrtōr eo Irooj Jisōs. Eor juon men eṃṃan, juon men aiboojoj, atōrtōr eo Irooj Jisōs. Ewōr am aenōṃṃan ippān Jisōs, atōrtōr eo Irooj Jisōs. Jen atōrtōr ioon Jisōs, atōrtōr ioon Jisōs, ejjeḷọk jorrāān enaaj waḷọk. O, jen atōrtōr ioon Jisōs, atōrtōr ioon Jisōs, atōrtōr ioon Irooj Jisōs. O, jen atōrtōr ioon Jisōs, atōrtōr ioon Jisōs, ejjeḷọk jorrāān enaaj waḷọk. O, jen atōrtōr ioon Jisōs, atōrtōr ioon Jisōs, atōrtōr ioon Irooj Jisōs. Eor juon men eṃṃan, juon men aiboojoj, atōrtōr ioon Irooj Jisōs. Ewōr am aenōṃṃan Ṃokta bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo jọteen in? Ij ba ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo jọteen in? Koṃ maroñ in pād ilo ṃwiin ṃōn Anij im kautiej Anij ilo jọteen in. Eo, jej itok bwe jen welcome e aolep ilo jọteen in, im ñe ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein ilo King, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im eklejia kein renaaj lewōj karuwainene eo an eklejia in ñan eok im family eo aṃ. Ewōr ke juon? Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ej kab ṃaan jein aṃ kobatok. Ej kab juon katten. Praise God, ewōr juon. Adeañ auntie jeṇe lik. Praise God. Ejaje ej itok jān Clarksville. Ak bōlen ej ijoko jet. O, ej itok jān Clarksville. Hallelujah. Ebar wōr ke? Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ej kab kein kajuon. Kwōj pād ilo online, text e nōṃba ṇe, 479-888-2351. Kwaḷọk ke kwe new. Text e nōṃba ṇe, new. Amen. Hallelujah. O, jouj maroñ ke karuwainene lōḷḷap in jined eo ear kobatok ṃōttadeañ ilo jọteen in. Ña ij bōnbōn ñan jilu im jouj enaaj laṃōj kōn juon ainikien eḷḷaaj im welcome e. Im kōjwōj aolep ilo jọteen in. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj ilo etan rikaki rein ad, Global Pastor Doctor James Marocco, Pastor Colin, kobatok rikaki rein jined im jemed ikōṇaan bōk iien in ilo etaer im kaṃṃoolol lōḷḷap in. Ewōr juon pepa renaaj lewōj ñan eok. Ejjab bwe kōmin bōk information ko aṃ, ak kōmin maroñ in call eok im kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar kobatok im ṃōttam ilo service in ilo jọteen in. Jouj im kanne, ewōr juon iaan connect rein renaaj lewōj pepa in. Im ālikin kwōnaaj bar kōrọọl ñan e. Amen. Hallelujah. Okay. Ñe ejjeḷọk jikin aṃ jar, āinwōt ad kōpeḷḷọk aolep iien ñan aolep, ñe ejjeḷọk jikin aṃ jar, ekwe eklejia in ej kōṇaan kōpeḷḷọk aolepen eklejia kein an King, ñe ejjeḷọk jikin aṃ jar, kobatok im ṃōttam ilo service kein. Amen. Hallelujah. Eo, jouj enaaj lale kōjjeḷā kein ta ko rej kōṃṃan ilo King ilo wiik in, im barāinwōt ilo allōñ in. Jouj im lale. Iọkwe, eta in Jeff im koṃṃool kōn aṃ kobatok ñan King's Marshallese. Ijo jej eñjake mour ippān armej, kajoor, im wūn. Ñe ej kab juon katten aṃ kobatok, scan e QR code in. Erkein ej men ko rej kōṃṃani ilo wiik in ak allōñ in. Aolep Ṃande ñan Jādede kobatok ilo 5 jimattan ñan 6 jimattan awa jibboñ, im Ralitōk ñan Ratimjuon ñan early morning prayer. Ewōr weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. The God of this universe loves you and knows you by name and has a purpose and a call for you. We don't want to be a church that is wimpy and ineffective. We want to be a church that's powerful, tearing down strongholds, interceding for the nations, making a difference in our world. Leaving a legacy and making a mark is not something that is saved and reserved for the popular or the perfect or the powerful. That is for the obedient. Thousands of ordinary, flawed people doing the next right thing could have a profound impact on our city, and that is a movement. Erkein ej men ko rej kōṃṃan ilo King's Marshallese. Im ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan www.kingsmarshallese.com. Ak bōjrak wōj ilo Next Step Table ijin Ālik. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan eok. Wāween kilen leḷọk ej kab pidodoḷọk ñan kwe ilo aṃ leḷọk online. Eñin ej kilen: visit kingsmarshallese.com/leḷọk. Ñe ejjab, text e ñan KC Springdale Mar ñan 77977. Click e link ṇe im follow e step kaṇe ilo screen ṇe. Likūt joñan amount eo kwōj leḷọk. Kāālōt juon iaan option kein, juon ṃōttan joñoul, tithe, ak daily seed. Koṃṃool kōn aṃ bōk ijo kuṇaaṃ, Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan eok. Amen and amen. Kōmij kōṃṃane daily seed eo aṃ kwōn ba amen. Elōñ eo ej pojak in kōṃṃane daily seed eo aṃ, ba amen. Okay. Elōñ jilu men ko jej tōmak kake ilo daily seed, jej maroñ ke ba ippān doon. Kōjeraaṃṃan. Amen. Elōñ eo raar lo jet men ippān ajri jidik rein. Kwōjeḷā kwōḷak plant seed ke, elōñ men ko ej bōk jikin. Elōñ ajri jidik rej itok, rej itoitak ilo ijin, rej wōnṃaanḷọk kōn juon Ziploc bag jidikdik. Rej itok im ba, rikaki, coin, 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 coin. Amen ke? Kwōjeḷā, kwōjojḷọk ippān doon im ḷak kanne kobban Ziploc bag in, ej pojak in bōk jikin ta eo me rej pojak in kōṃṃane. Kwō tōmak ke enaaj dedeḷọk im tōprak, kwōn ba amen. Ekwe, ñan eklejia kein kajjojo, jej aikuj plant seed bwe en maroñ eddek. Amen. Bwe en maroñ tōprak kōttōpar in adwōj, kōnke Nibwabuki Extension Campus ej juon vision eo me kōj armej jemaroñ kalimjek ilo kanniōk, ak ippān Anij ej juon vision eo me emaroñ accomplish. Amen. Eḷaññe jej naaj ippān doon ilo leḷọk ilo juon wōt bōro. Amen. Ke ij deḷọñ tok ilowaan ṃwiin, ajri jidik ro, ña itoitak ro iaan dikdik, ajri rej ba, kōpeḷḷọk waan eo aṃ, ña ikōṇaan bōk all the coin. Im ña ij kalimjek im ba coin, im ij jino leḷọk. Amen. Im ñe kwō tōmak in tōprak aolep men kein, jej aikuj ippān doon bwe en maroñ dedeḷọk. Amen. Ewōr juon eoon imaroñ encourage kōj ilo jota in rainin ilo bok in 2 Korint 8 jebta, im ña inaaj bōk jān 5 eoon, ej ba, aer jipañ ear ḷapḷọk jān joñan aer. Ej ba, aer jipañ ekar ḷapḷọk jān joñan eo kōm ar kōtmāne kake. Ṃoktata raar leḷọk er make ñan Irooj, innām ilo ankilaan Anij raar barāinwōt leḷọk er make ñan kōm. Innām kōm ar kakajoor Taitōs eo ear jino jerbal in iọkwe eḷap ilubwiljiṃi bwe en wōnṃaanḷọk wōt kake. Im kōm ar jipañ koṃ kadedeḷọk. Amen. Kwōj ke tōmak ke campus kein ren maroñ dedeḷọk? Amen. Kwō pojak in plant seed bwe en maroñ tōprak aolepen kōttōpar kein ad ilo eklejia kein, kwōn ba amen. Elōñ eo ej tōmak kōn aolep men kein ilo Springdale, en ba amen. Ebooḷ men ko rej kōttōpari. Vision kein an rikaki Yoji ilo ijin, ilo an Pastor Tajen kar letok ñan e, im an rikaki in jemed kwaḷọk vision kein, amen. Bwe en maroñ tōprak aolep jerbal kein, amen. Kwōj ke tōmak? Kwōn ba amen. Ekwe jej naaj plant seed ilo jota in rainin. Kwō pojak in kōṃṃane lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie, kajjitōk ippān aolep usher rein bwe ren maroñ ajeej envelope, jouj im jipañ usher ro. Make sure you put your name on your envelope, amen. Elōñ pā ijo ḷọkōn, juon ḷọkōn. Elōñ pā ijo ṃaan, elōñ ke bar usher remaroñ jipañ. Jej kaṃṃoolol Irooj. Ilo aō kajjitōk ippān Minister Pema, ñe koṃ ar ña kajjien, ej kōrā eo ippa. Enaaj wōnṃaanḷọk im jar kōn daily seed ilo ad wōj errā ippān doon ilo ālikin raelep in jota in rainin. Kar lelōñḷọk envelope aṃ ijo kwōj pād ie, jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar. Jenaaj jar. Irooj Anij Jemem ilañ, koṃṃool kōn jota in rainin Irooj. Kaṃṃoolol eok Anij kōn armej rein aṃ Irooj Anij. Ilo am pojak Irooj Anij ñan am lewōj Anij. Ilo jota in rainin Irooj Anij. Ilo am likūt Irooj ilo plant seed Irooj Anij kōn family kein am, kōmij tōmak Irooj Anij bwe Anij juon iien juon raan Irooj Anij renaaj itok ñan lọmọọr Irooj Anij. Im ilo jota in rainin kōmij ippān doon Irooj Anij im lewōj Irooj Anij im tōmak kōn rein nukuṃ Irooj Anij. Kōṃṃan bwe Irooj Anij ilo am likūt Irooj Anij, kōmij lōke eok Irooj Anij im kōmij tōmak kōn family kein aṃ, rein jeraṃ kab rein ṃōttaṃ. Ilo etan Jisōs koṃṃool wōt. Amen. Eñin aṃ kōṇaan bwe laḷ in en mālōtlōt eok, bwe laḷ in en jeorḷọk eok, O iọkwe eok. Ej kūr ñan etaṃ bwe en ṃakūt ioon aolep laḷ, en lọmọọr fiñ anemkwōj, O anemkwōj. Eñin aṃ kōṇaan bwe laḷ in en mālōtlōt eok, bwe laḷ in en jeorḷọk Hallelujah. Ewōr jete ri jeraaṃṃan ilowaan ṃwiin? Ewōr jete kōṇaan jeraaṃṃan? Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet, ña inaaj bōktok ñan kōjro jilu eoon ko ñan kakememej kōjro im barāinwōt karoñ kōjro. Ebajeet eñin ej key eo ñan jeraaṃṃan. Ej ilo arro naaj riiti ta in kōjro ej pojak in riiti ilo jọteen in. Ālikḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Duteronomi 28 jebta. Ej jet eoon ko emakijkij ad kakememej doon im ikōṇaan bar bōktok ñan kōjro im kakememej kōjro ilo jọteen in. Ebajeet naan ko an Anij rej inne, rainin im indeeo. Amen. Im ña ikōṇaan encourage eok ilo jọteen in ilo aṃ kōpooj būruōṃ ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Juon eoon laḷ eo ej ba, eḷaññe koṃ naaj pokake, aolep ren ba pokake. Eḷaññe koṃ naaj pokake Irooj ami Anij im kanooj kōjparok kien ko an otemjej ej lewōj ñan koṃ rainin. Ñāāt? Come on, ñāāt? Rainin. Wōnṃaanḷọk wōt ej ba, innām enaaj kōṃṃan bwe koṃwin utiej jān aelōñ ko otemjej ioon laḷ. Ruo eoon, koṃwin pokake Irooj ami Anij, innām aolep men in jeraaṃṃan kein renaaj ami. Renaaj an wōn? Renaaj aṃ. Jilu eoon, Irooj enaaj kōjeraaṃṃan jikin kweilọk ko ami im jikin kallib ko ami. Amen. Ña tōmak key eo ñan jeraaṃṃan ej pokake. Amen. Ebajeet ej ba ilo juon eoon, eḷaññe koṃ naaj pokake Irooj ami Anij im kanooj kōjparok kien ko otemjej ej lewōj ñan koṃ rainin, innām enaaj kōṃṃan bwe koṃwin utiej jān aelōñ ko otemjej ioon laḷ. Im jọteen in jej itok bwe jen bōk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Amen. Ewōr jete ear jerbal ilo wiik eo kiiō? Ekwe eñin ej key eo ej pokake. Pokake ilo jeraaṃṃan eo aṃ. Im Anij enaaj kōjeraaṃṃan eok. Amen. Im ña ikōṇaan bōktok bar eoon in juon ñan arro kalimjek eḷaññe kōjro ban pokake. 15 eoon ej ba, ak eḷaññe koṃij jab pokake Irooj ami Anij im jab tiljek ilo ami kōjparok kien im naan in kōkeañ kein otemjej an ej jiroñ koṃ rainin, innām men kein otemjej renana renaaj waḷọk ñan koṃ. Amen. Lale ṃōk ñe kōjro ban pokake, jerata enaaj bōk jikin. Amen. Ej ba aolep men ko renana renaaj waḷọk. Kwō jab kōṇaan bwe aolep men ko renana ren bōk jikier ilo jeraaṃṃan eo aṃ. Ak kwō kōṇaan bwe jeraaṃṃan en bōk jikin ilo jeraaṃṃan ko aṃ. Ebajeet kōnke kwōj juon eṃṃaan im kōrā in pokake. Amen. Im jej itok bwe jen bōk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ij kajjitōk ippān ajri rein bwe ren jipañ. Hallelujah. Kwaar miji kiiō jibboñ. Ekwe juon in iien ñan eok ilo jọteen in, ilo aṃ bōk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Kwōj pād ilo online, eñin wāween leḷọk ilo online. Text to give, 77977. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwō aikuj juon aṃ envelope. Praise God. Amen. Ekwe ij kajjitōk ippān Minister Tata bwe en itok im jar kōn leḷọk kein ad ilo jọteen in. Hallelujah. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn ta in kōm pojak in kōṃṃane ilo jọteen in rainin. Anij, kwōj lo būruon armej rein im rej tiljek, rein rej pokake naan kein aṃ. Anij, ña ij jar bwe Anij kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj ioer, Irooj Anij, ilo aṃ kake, Irooj Anij, ilo aṃ kōjeraaṃṃan. Ña ij jar bwe Anij kwōn kōjeraaṃṃan lewōj kein aṃ ilo jọteen in rainin. Rein repojak in lewōj, rein Irooj Anij im būrueir rej kōṇaan, Irooj Anij, bwe kwōn kōjeraaṃṃan kōm jiṃor ilo jọteen in. Āindein kōmij jar ilo etan Jisōs. Amen. Jutak ijo kwōj pād ie. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool Irooj. Kōmij nōbar eok im kōmij kautiej eok. Hallelujah. Nōbar etaṃ Irooj. Pastor ro ej wōnṃaantak ñan eo. Kajjujaḷtok peiṃ ñan rikaki. Ewōr ke ej nañinmej, bar nañinmej. Wōnṃaantak ñan jen ṃaan. Ekwe ej nañinmej, wōnṃaantak. Tok ñan ijin ioon. Shala baba ra baba. Irooj ij kaṃṃoolol eok, kajjujaḷtok peiṃ. Lewōj rikaki rein im kōrā in rikaki in. Ilo etan Jisōs. Kōmij ba ñan ānbwin normal. Ilo etan Jisōs. Aolep symptom kein rej bōk jikier. Irooj Anij, ña ij jar bwe kemour eo aṃ en deḷọñtok ilo er. Kemour er. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Koṃṃool kōn kemour eo aṃ. Metak, allergy, ilo etan Jisōs, etal jān ānbwin kein. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn kemour eo aṃ. Ej bōk jikin kiiō. Ilo etan Jisōs. Mour. Koṃṃool wōt. Amen. Amen. Ilo aṃ jutak wōt, elōkḷọk Baibōḷ aṃ ñan Exodus. Jenaaj riit, koṃ lukkuun eṃṃool. Thank you. Exodus 16 jebta. Jenaaj riit 2 ñan 4. Im ḷak ṃōj riiti 9 eoon. Joḷọk bōd, 2 ñan 4, 4 ñan 9. Im ear abṇōṇō ñan Moses im Aaron ijo ilo āne jeṃaden im ba, Kōm kōṇaan bwe Irooj en kar ṃan kōm ilo ānen Ijipt, ijo kōm maroñ kar jijet im ṃōñā kanniōk im bar ṃōñā ko jet, joñan wōt am kōṇaan. Ak kwaar kadiwōjtok kōm ñan āne jeṃaden in bwe kōmin kwōle im mej. Im Irooj ear ba ñan Moses, Kiiō inaaj kōṃṃan bwe ṃōñā en wōtlọk jān lañ ñan koṃ otemjej. Ilo kajjojo raan armej ro ren diwōj jān eṃ nuknuk ko im ain bōkan wōt aer ṃōñā ilo juon raan. Ilo wāween maroñ in mālejjoñe er im lale eḷaññe renaaj ḷoor naan in jiroñ ko aō. Ilo raan eo kein kajiljino, ren aen tarrin ruo alen an ḷapḷọk jān kajjojo raan. Im ren kōpooji im ṃōjej Aaron raar ba ñan ri-Israel ro, jọteen in koṃ naaj jeḷā bwe Irooj eo ear kadiwōjtok koṃ jān Ijipt. Im ej jibboñ koṃ naaj lo meram eo ej alikkar an Irooj pād ippād. Eṃōj an roñ naan in abṇōṇō ko ami ṇae, aet ṇae, kōnke koṃro ej ḷoor wōt naan in jiroñ ko an. Innām Moses ear ba, Irooj eo enaaj lewōj kijemi kanniōk bwe koṃwin kōjota im būret ko ñan ami ṃōñā in jibboñ. Kōnke ear roñ joñan an ḷap ami inepata ippān. Ñe koṃij inepata ippāmiro, ilo ṃool eo koṃij inepata ippān Irooj. Im Moses ear ba ñan Aaron, kwōn jiroñ aolep ri-Israel ro bwe ren itok im jutak iṃaan mejān Irooj, kōnke ear roñ aer inepata. Elōkḷọk kiiō ñan 15, joḷọk bōd. Ke ri-Israel ro raar lo men kein, raar kajjitōk in doon im ba, ta kein? Im Moses ear ba ñan er, erkein ṃōñā ko Irooj ear lewōj bwe koṃwin kañe. Elōkḷọk ñan Jon 6 jebta. Jenaaj riit 24 ñan 32. Jon 6 jebta. Bōktok pād ijin ilōñ. Ej ba ke armej ro raar lo bwe ejako Jisōs kab ro rikaḷoran, raar uwe ioon wa ko im tōlḷọk ñan Kapernaum im pukote. Ke armej ro raar lo Jisōs itujabe eo juon in loṃaḷo eo, raar ba ñan e, Rikaki, ñāāt eo kwaar tōprak tok ijin? Jisōs ear uwaak, Ij ba ñan koṃ juon men eṃool. Koṃwin pukot eō kōn ami kōṇaan kar ṃōñā būret im mat, im jab kōn ami lo jerbal ko aō reḷap. Koṃwin jab jerbal bwe koṃwin bōk ṃōñā ko renaaj jorrāān, ak koṃwin jerbal bwe koṃwin bōk ṃōñā eo ej ñan mour indeeo, eo Nejin Armej ej lewōj ñan koṃ, kōnke eṃōj an Anij Jemān rejetake. Innām raar kajjitōk ippān, Ta eo kōmin maroñ in kōṃṃane bwe kōmin kōṃṃani jerbal ko an Anij? Jisōs ear uwaak, Eñin jerbal eo an Anij ekōṇaan bwe koṃwin kōṃṃane, koṃwin tōmak eo ear jilkintok eō. Ro jiṃṃaad raar ṃōñā ṃōñā ilo āne jeṃaden, āinwōt an jeje ko ba, Ear leḷọk kijeer būret jān lañ. Jisōs ej ba, Ij ba ñan koṃ juon men eṃool, men eo Moses ear lewōj ear jab būret jān lañ. Jema ej lewōj ñan koṃ būret jān lañ eo eṃool. Bwe būret eo Anij ej lewōj, ej eo ej wanlaḷtak jān lañ, im ej letok mour ñan laḷ. Raar kajjitōk im ba, Jouj im letok būret in ñan kōm iien otemjej. Im Jisōs ej ba ñan er, Ña būret in mour, eo ej itok ippa ejāmin kwōle, im eo ej tōmak eō ejāmin maro. Jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij kōn naan kein aṃ. Koṃṃool jipañ eō kab armej rein. Letok ñan eō peran im lọḷe ñan kwaḷọk kōn naan kein aṃ Irooj ilo jọteen in rainin. Ña ij jar Irooj Anij kōn jabdewōt ro Irooj im rej alwōj ilo Facebook ak ilo YouTube im barāinwōt kōm ilowaan ṃwiin. Ña ij jar bwe kajoor eo aṃ Irooj en diwōjḷọk im naan eo en diwōjḷọk āinwōt jāje ko rekkañ jān jāje ko ruo mejeir. Irooj Anij, ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo jọteen in. Jipañ kōm, jipañ kōm meḷeḷe. Im Irooj kōṃṃan bwe en ḷapḷọk am kwōle im maro kōn eok. Kōn naan kein aṃ ij kajjitōk ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Amen, amen. Maroñ jijet. Enañin ke wōr juon iien eṇ kwōj lukkuun kwōle im maro? Kwōjeḷā ke ewi wāween respond eo aṃ ñe kwōj kwōle im maro? Jej kallimjek bwebwenato in, ak jej kallimjek eoon kein jaar riiti bwe rej itok ilo ruo ṃwiañ in aer itok. Ñe kwōj kwaḷọk aṃ kwōle im maro kōn Anij, kwōn pojak. Ij ba kwōn pojak. Ebajeet, kwōle kōn Irooj ejjab juon men eo me kwōj ba ṃōk, o, ikwōle kōn Anij. Ebajeet, kōnke ewōr men ko renaaj bōk jikier. Pija kein ruo ej kwaḷọk ijin, ilo Kalliṃur Ṃokta im Kalliṃur Ekāāl. Erro ej kōnono kōn juon wōt men bread. Im kwaḷọk ta eo ej kōnono kake. Bōtaab ej kwaḷọk jekjekin im pija in ta eo kōjro ej riiti. Amen. Title eo iar bōktok ñan kōjro ilo jọteen in rainin, ej ba eo ej itok ñan ippa ejāmin kwōle. Eo ej tōmak eō ejāmin maro. Amen. Eo ej tōmak eō ejāmin maro. Ikōṇaan doore ilo area in bwe kwe kab ña kōjro en kalimjek ta in kōjro ej itōn ekkatak kake ilo jọteen in. Rainin church elukkuun ejjab eñdan kōn Anij. Ejako an kwōle kōn men ko an Anij. Amen. Jej depend ioon ta ko im rej waḷọk ñan kōj kajjojo raan. Jekdọọn ñe kwō juon eo im ej lead, juon eo ej tōl, ak men kein remaroñ itok im bōk jikier ilo mour eo aṃ, im kwōmaroñ in kōjool Anij. Ña ij lale juon bwebwenato in juon eṃṃaan, elōñ iiō ko remootḷọk, ear jerbal ippān bar juon rūkaki. Im ilo 60 jiṃa ko ñan 70, ear juon eṃṃaan eo im ear jino an bōktok movement eo rej ṇa etan Jesus Movement. Im eṃṃaan ro kōjeañ ar ilọk im alwōje pija in Jesus Revolutionary. Revolution. Revelation ke revolution. Jeañ ar etal im lale, ejja ḷōṃarein wōt rej kōnono kake. Im juon iaan ḷōṃarein eo etan in Lonnie, ear jerbal ippān rūkaki in. Ear jerbal ippān hippie. Ear wiinitok elōñ hippie ñan lọmọọr. Im ear jino an itok ñan California im jino an witness ñan elōñ. Im ear lo an Anij kōjerbale bōtaab ear wōr juon men eo ear dāpdep wōt ippān. Ear wōr juon men eo me ear dāpiji. Im kwōban elukkuun pen ñan kwe bwe kwōn kwōle kōn Anij im ewōr juon men ej dāpij eok. Ij ba epen aṃ kwōle kōn Anij im ewōr juon men ej dāpij eok. Ñe kwōnaaj kalimjek Kalliṃur Ṃokta im lale wāween an kar ri-Ju rein diwōjtok jān Ijipt. Raar itok im rej ḷōmṇak bwe ke rej itok ñan āne jeṃaden, rej itok bwe ren kwōle im mej. Remeḷọkḷọk ke Anij ear kōpeḷḷọk lọmaḷo ekilmir ñan er. Im raar lo aiboojoj eo an Anij. Raar lo an Anij kōrọọlḷọk er jān kōṃakoko. Raar lo aolep men kein āinwōt ñe raar jab loe. Ej waḷọk ñan kōj rainin. She's only hungry for God. Ilo iien eo me jej kōṇaan. If we feel like it, we are feel like it people. Ñe eñjake jidik eṃṃan. Amen. Ñe ij eñjake an Irooj eṃṃakūt, Ña in enaaj eṃṃan. Kōjro jab kea. Eo joñan eo Anij eo eṃōj reitok im kalimjek eok, eo ej mejraak eok raan im boñ, ejjab kiki bwe ej intercede kōn kwe im family eo aṃ. Ij kalimjek men in im ij ba ṃa, Irooj, joḷọk aō bōd bwe ña imaroñ kōjerbal ānbwin in. Ānbwin in eṃōk. Ak ña ikōṇaan jerbal ñan eok. Ña ikōṇaan kwaḷọk ko koutiej, kwōj Anij. Ij jab kajjioñ in ba ñan eok ṃōk kwōn emmej aolepen boñ in kōnke kwōj jar. Jab men eo ña ij kajjioñ in ba ñan eok in. Ak eṃōj an Anij door juon fire ilo kwe. Eṃōj an door juon kijeek urur eo ej urur boñ im raan. Ej urur ilo iien eo kwōj rūttok. Im ej urur ilo iien eo kwōj eṃṃakūtkūt. Ilo iien eo kwōj jerbal, ej urur wōt. Ak ej jino an dikḷọk. Ña ij kajjitōk ippān, jen kalimjek light kein. Im rein ilo media, kwōnaaj dim down the light. Eo joñan hungry eo ippaṃ. Eo joñan kwōle eo ej pād ilo kwe. Ej āinwōt ke light kein ej jino an dikḷọk. Come on, kadikḷọk. Im bar dikḷọk. Im bar dikḷọk kōn imminene. Kōn imminene eo ippaṃ. Kwōj jino aṃ jab kwōle kake. Kōn aṃ comfortable kōn ta eo me ej bōk jikin. Ejako aṃ pukote āinwōt aṃ kar pukote ṃokta. Juon men in kabūroṃōj eō. Ej ilo aō kalimjek jet ro me iar lo, iar lo kōn on fire. Ej kōnono kōn on fire. Iar lukkuun lo an Jetōb Kwōjarjar uñūr er. Rainin ḷak lo er. Ej bōk wōt juon wāween eo rej aikuj in reel ie bwe en waḷọk ke Irooj ej eṃṃakūt ilo mour ko aer. That's sad Christianity. Kōjro en jab on fire kōn etan position eo kōjro ej pād ie. Kwōn real and genuine. Kwōj lo ke kwōj jab kōṇaan itok im jar. Jab itok, kwōj itōn ta? Huh? Why you are fake coming to church and wasting your time? Service kein aer ejjeḷọk fire ie. Kōnke jeṃōk. Kōnke jej ḷōmṇak, oh. Same thing. Eban, eban same thing ñe ijo enaaj wōr oktak ie. Amen. Ejjab rūkaki eo wōt enaaj itok innām ḷak ṃōj kwaḷọk im waḷọk kijeek eo ippān rūkaki. No, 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 no. Bar kwe. Ewōr juon kijeek ej jetak ilo kwe. Im kwōmaroñ kōṃṃan bwe kijeek in en kijeek urur aolep raan. Ak kwō jab. Amen. Lukkuun ijeṇ im ijeṇ. Āne jeṃaden. Rej jino aer complain. Baj ṃōn lale naan in rej ba. Eṃṃanḷọk im ar kwōle im mej. Ak lale ṃōk statement ṇe aer. Kōm maroñ kar ṃōñā. All right. Ej kab ṃōj aer ba eṃṃanḷọk kōm ar kwōle im mej ilo Egypt. Ak kōm maroñ kar ṃōñā ṃōñā ko rennọ. Ilo bar juon wāween, ñe kwōnaaj ukōte, ñe kwaar kōtōtōik juon im ñe kwōnaaj, kwō lukkuun illu ippān, kwō lukkuun ba ñan e naan ko me kwō jab aikuj in kar ba. Ak rej ba ñan Anij. Im ba, Irooj, Anij. Kwe Anij bōtaab ij jab tōmak eok. Im Anij ear lo aer complain. Anij jān lañ ear lo aer complain. Im kwōjeḷā wōn eo ear kōnono ñan e? Ear kōnono ñan Moses. Ear kōnono ñan Moses. Im Moses ear kōnono ñan Aaron. Ej kar related kiiō ñan ta eo ej bōk jikin rainin, ewōr jet ro im Anij eṃōj an kōjenolọk er, kōnke ej kōnono direct ñan er. Im men eo lukkuun kabūroṃōj in, ñe eṃōj an Anij kōjenolọk eok, im kwe kwōj front line ñan eklejia eo aṃ, im ejjeḷọk men eṇ kwōj roñ jāne. That's sad. Im ilo an kōṇaan itok, kwōban urur. Bwe jet armej rej aikuj in kōjọuji eok. Rej aikuj in fan eok, rej aikuj in deel eok, bwe kwōn urur. Amen. Jejjo armej rej aikuj in jādetok bwe ren fan eok bwe kwōn urur. Pay attention ñan ta in ij ba. Bwe ej bōk jikin rainin. Eḷaptata ippād ri tōl ro rej lead e church. Ikōṇaan ba ñan eok bwe emaroñ juon trap, emaroñ juon allok ñan eok. Emaroñ wanlōñḷọk aolep men ilo eklejia eo kwōj pād ie. Ak ñe mour in jetōb eo aṃ ejjab urur, ña ij ba ñan eok, enaaj kun kiiō wōt. Jet iaami rej kajjitōk, etke ej aṃ wōr kain in? Etke kwōj aṃ kōṃṃan bwe en wōr meeting, en wōr jar? Ajri rein nejid rej freaked out. Kōnke rejjab loe. Rejjab lo ilo kapijuknen. Rejjab lo kijeek in ej urur ilo kapijuknen. Rejjab lo an jemāer im jineer riit. Rejjab lo an jemāer itok im jar. Rejjab lo an jineer itok im jar. Im rej wonder ilo aer itok ilo service kein, oh, what's going on? Why pastor is talking about fire and there is no fire? Jab bōktok imminene. Imminene rej itok im bōk jikin. If you feel like to come, you come. Ikōṇaan kwaḷọk ñan koṃeañ ro im rej pād ilo tōl in, im ro im rej jutak ilikin lokatok bwe kwōj aikuj in emourur. Ij ba kwōj aikuj in emourur. Bwe armej ro ilo eklejia aṃ ren jab complain. Armej ro ilo eklejia kwōj pād ie ren jab armej in complain. Kwōj aikuj in emourur. Amen. Baibōḷ ej kwaḷọk ñan kōj, ej ba ña inaaj wōj ilo bok in kwōlo ilo rim. Ta eo kwō kōṇaan, pād wōt ilo kapijuknen im floated ilo kapijuknen im baijin ilo kapijuknen im kwōj kōtmāne bwe kwōnaaj ilọk ñan lañ, ña ij ba ñan eok, kwōban ḷọk wōt ñan jidikdik. Eṃṃanḷọk kwōnaaj jepḷaak jān lowaan ṃwiin jān aṃ pād ilowaan kapijuknen im jab share juon example ñan family eo aṃ. Juon wōt men kwōmaroñ kōṃṃane illu aolepen rainin. Eo joñan ad kwōle. Eo joñan ad maro. Ikōṇaan kwaḷọk ruo point ko ijin. Ej ba ñe kwōj kwaḷọk aṃ kwōle im maro kōn Anij, kwōn pojak. Kwōn pojak? Ewōr ruo wūn ko ijeṇe. Juon, pojak ñan jelṃae men ko reppen. Ñe kwō kōṇaan challenge eok, ñe kwō kōṇaan challenge eok ippān Irooj, you need to go to āne jeṃaden. Kwō aikuj etal ñan āne jeṃaden bwe kwōn idajoñjoñ eok wōn kwe. Ijo ej waḷọk aṃ kwōle ie in ilo āne jeṃaden. Amen. Jab comfortable. Jab comfortable kōn restaurant ko. Jab comfortable kōn ta ko me rej pād ipeḷaakim. Jab comfortable kōn an armej lukkuun worship eok. Jab comfortable kōn ta ko me rej bōk jikier im kwōj ḷōmṇak bwe renaaj pād ippaṃ ñan indeeo. Kwaikuj in pojak in jelṃae men ko reppen. Nōṃba 2, kwōj aikuj in jelṃae men ko reppen. Kwaikuj pād ie. Kwaikuj ilo aṃ pād ilo area in, lale bwe en ejjeḷọk juon complain in waḷọk jān lọñiṃ. No complaint. Amen. No complaint whatsoever. Kwōj roñ ke ta eo ij ba ñan eok? Kwōn jab ba ñan etan jitḷọk im ḷak ṃōj complain kōn ke kwō kwōle. Kwōn jab ba ña ij pukot turin mejān Irooj im complain kōn ke kwō mejki. Ebajeet kōnke ej ba ijin, ej ba kōm kōṇaan bwe Irooj en kar ṃan kōm ṇa Ijipt. Ijo kwōj pād ie, im kwōj jino aṃ position eok ie, get ready. Ebajeet kōnke ejjab pād kaṇ ilo Marriott. Enaaj jeṃaden ilo Nevada. Kwōnaaj eñjake aṃ maro. Kwōnaaj eñjake aṃ kwōle ilo kanniōk. Kwōnaaj eñjake an ejjeḷọk jabdewōt. Kwōnaaj eñjake aolep men ko me ear wōr ippaṃ renaaj jako. Amen. Ilo bar juon wāween, kwō kōṇaan ke bwe Anij en kwaḷọk an aiboojoj ilo kwe? Ilọk ñan āne, jikin kallib Getsemane. Ijo Irooj enaaj uñjake eok. Ijo wine press ej pād ie. Ijo olive oil press ej pād ie. Enaaj kōn eok ṃae iien dān in anointing eo ej diwōjtok jān kwe. Ālikin an Irooj ba, all right, ña ij lewōj kiiō ta kein koṃij complain kake, eḷọk juon instruction ñan er. Im ṃōṃa eñin instruction ko, eñin, ña ij lewōj ñan er. Kōṃṃane men eo, kōṃṃane men eo, kōṃṃane men eo. Im ilo raan eo kein kajiljino ña ij lewōj ñan eok bōtaab, aolep ren ba bōtaab. Ej double jān ta eo iar lewōj ñan eok jān Monday eo. Amen. Ilo bar juon wāween, physically you are weak, but spiritually is strong. Amen. Ebajeet kōn ke kwōj naajdik kwe ilo Jetōb im kate eok ettōr ṃaanḷọk. 8 ej ba, im Moses ear ba, Irooj eo enaaj lewōj kijemi kanniōk bwe koṃwin kōjota, bread bwe koṃwin ṃōñā in jibboñ. Baj lale ṃōk, jijet wōt. Jijet wōt aer wōtlọk bao. Ij ba jijet wōt aer wōtlọk bao ñan ṃōñā in jota. In jibboñ ḷak diwōjtok, eobrak kōn pilawā. Eñin joñan Anij. Jisōs ej ukōte ilo bok in John, ej ba ṃōk, koṃij jab lo men in kabwilōñlōñ kein kōn ami kwōle kōn aolepen men kein me rej pād iṃaan mejami. Ta kein koṃij juwaḷōñḷōñ kaki. Ta kein koṃij ḷōmṇak bwe renaaj pād ippemi. Ta kein koṃij ḷōmṇak bwe renaaj kallib ippemi im itok ñan lañ. Ña ij ba ñan eok bwe ilo aṃ kar itok ñan laḷ in ejjeḷọk, kwōnaaj bar rọọl ejjeḷọk. Amen. 9 eoon ej ba Moses ear ba ñan Aaron, Aaron, kwōn jiroñ aolep ri Israel ro bwe ren itok im jutak iṃaan kōjām. Im Irooj, kōnke ear roñ aer inepata. 15, ke ri Israel ro raar lo men kein, raar kajjitōk in doon im ba, ta kein? Kwōj itok im ḷak iien eo Anij ej kōjeraaṃṃan eok im kōṃṃan bwe aolep ren jeḷā kajjieṃ ilo town. Kiiō kwōj jino aṃ reitok im kalimjek armej āinwōt nothing. Kōnke eṃṃan nuknuk kaṇe aṃ. Amen. Kōnke kwōj tōpar ring. Kwōj jino aṃ look down ñan armej. Meḷọkḷọk ta eo kwaar itok im ijjino ilo arken jokake. Amen. Kwōj jino aṃ meḷọkḷọk ke ewōr juon town Anij ear lewōj ñan eok. Bwe lale ṃōk kajjitōk ṇe aer. Kar ta kein? Āinwōt lukkuun riat aō e. Ejjab letok kijer, ejjab letok nimed, rūkaki rot, tōre rūkaki. Im kwōḷak leḷọk ṃaṃa. Kar ta kaṇe? Eh? Kōmij jab kwōle. Kōm lukkuun jeraaṃṃan kōn kwe. Ta eo ak Irooj ej ba, kadiwōjtok er bwe ren loe. Amen. Kadiwōjtok er bwe ren loe. Hey. Kwaikuj diwōjtok. Diwōjtok jān kwe. You're too comfortable. You are too comfortable. Amen. Elōñ nōbar. Elōñ nōbar. Riab in nōbar. Lukkuun kōtọọr dān in mejeir, bōlen ewōr bọjet ilo mejeir rej oone. Wōn ro kwaar lo aer jañ ke jibboñ, kwōj ke lo er turuṃ kiiō? Ke rej roñ, ewōr bar juon jerbal ej jọteen in, eban. Wōr jaar pād ilo branch in. Ak kiiō bar jilukkuun ṃōk. Hey, reitok. Kwōjeḷā men eo ña ij jab lo eok. Enana wōt ñe kwōpād wōt ak kōmwōj ṃoot. Ijo dein maroñ in ba ñan eok. Amen. Pukot eṃōk turuṃ ewi? Ejako. Ejako. Ij ba koṃ ḷōmṇak accident. Ak iar bar itōn kwaḷọk kōn anointing. Im Irooj ej ba jānije. Armej rein rej aikuj in meḷeḷe kōn ewi wāween kwōle im ewi wāween bōke ta eo rej kōṇaan ilo mour. Kōnke ñe jej itok ñan jerbal, bōlen ñe koṃwōj ej itok, ña ij aikuj in wiatok B12 ñan je. Bwe kwōḷak itok, ejjeḷọk ej kabōjrak eok, kwōn reitok raṇe im armej raṇe rej kōjerbal truck ke, ñe im kilipin mejaṃ kōn. Armej raṇe, kwōj jutak, kwōj ijjet. Ij ba anemkwōj, anemkwōj ilo B12. Amen. Hallelujah. Ak baj lale ṃōk ñe kwōj itok im nōbar. Wōn eo kwōj itōn nōbare? Wōn eo kwōj itōn kabuñ ñane? Jab kwaḷọk aṃ. Ñe ear itok juon kiiñ, irooj ro ad, kwōn kar ke lukkuun kwaḷọk aṃ. Oh. Ak rej itok im kallimjek im ba, kwe eḷap wōt aṃ jaje ṃanit, diwōj jān lowaan ṃwiin. Ak wūj wōt Anij im Anij im Irooj im Irooj. Ij ba wūj wōt Anij, Anij im Anij im Irooj im Irooj. Ak kwōj nōbar ak āinwōt ñe kwōj jab nōbar. Amen. Ejako ettōr ko jeṃaan. Kōnke ejjeḷọk etan ettōr jiṃwe. Etan kidu rot eṇ me ej lekab ke. Eḷak jeḷā ba ettōr. Edor tail eṇ an im ettōr. Amen. Aet, jej respect e ṃanit in. Ak ñe ej itok Irooj im kobrak eok, ña ikōṇaan ba ñan eok bwe ejjeḷọk juon enaaj itōn kabōjrak eok jān ta eo Irooj ej door ilo kwe. Ñe elōñ eṇ ej ḷoor eok im ḷoor eok kōnke rejjab kōṇaan bwe kwōn obrak, ña ikōṇaan ba ñan eok, kick out er, kick out er. Jab door er turuṃ, rej waste their time around you. And you are wasting your time with them. Bōktok ñan kōjeañ men eo kein karuo. Kōn ruo pija kwōj lo ijin. Ilo Kalliṃur Ṃokta ej kōnono kōn aer kar kwōle ilo kanniōk. Ilo Kalliṃur Ekāāl ej lukkuun kōmeḷeḷeik kwōle. Bwe ilo aer kwōle kōn kanniōk, rej kwōle kōn material ko me ipeḷaakier. Im jab lo ta eo Anij ear kōṃṃane ñan eok. Rej tōmak, ejjeḷọk ear bōktok eok jān ijo kwaar lukkuun pād ie im ejjeḷọk ear bōktok eok jān ijo ear maroktata. Ilo Kalliṃur Ekāāl ej ba ṃōk raar pukote Jisōs. Raar pukote Jisōs. Joñan rej itok im kajjitōk ippān Master. Wow, kōmij pukote eok. Kwaar itok ñan ijin. Ej ke sound familiar ñan eok? Eh? Wow, kwaar ke prayer meeting ke jibboñ? Ña iar jab prayer meeting, irooj. Kwaar ke jar? Kwaar ke kōṃṃan jeeḷ? Excuse kein rej bōk jikier. Amen. Kalliṃur Ṃokta, ilo aer kwōle im complain. Kalliṃur Ekāāl, aer pukot Jisōs. Im Jisōs ej katakin er. Ej ba bread eo koṃij pukote, ej ñan jo. Bwe en ḷapḷọk. Bread eo koṃij pukote ej ñan kōṃṃan bwe kanniōk en satisfy. Amen. Ak ewōr juon bread ej kōnono ñan koṃ kiiō. Ewōr juon bread ej kōnono ñan koṃ. Im koṃ ar pukote kōnke iar naajdik koṃ. Im kōnke iar naajdik koṃ kōn bread im ek ko iar naajdik koṃ kake, koṃij pukote, ak koṃij jab pukote bread eo me ej bread in mour indeeo. Ebajjeet, ej ba ke armej ro raar lo bwe ejako Jisōs kab ro rūkaḷoran, raar uwe ioon wa ko, aolep ren ba wa ko. Im tōrḷọk ñan Kapernaum im pukote. 25, ej ba ke armej ro raar lo Jisōs itujab eo juon in loṃaḷo eo, raar ba ñan e, Rikaki, ñāāt eo kwaar tōprak tok ijin? Ña ijaje, ñāāt eo kwaar bōk Kraist bwe en aṃ Ri-Lọmọọr? Enañin to aṃ kajjitōk? Hey, ñāāt eo kwaar bōk Kraist bwe en aṃ Ri-Lọmọọr? Kwōḷak kar pād wōt ijeṇe kwōj pād ie. Aolep im mootḷọk ak kwōḷak kar jijet ijeṇe kwōj jijet ie. Ejjeḷọk wōj ijin jijet ijeṇe kwōj jijet ie kōnke an nañin aṃ jijet epād ijeṇe kwōj jijet ie. Amen. Aolep rej on fire ak kwōḷak kar mālle. Aolep rej mālle ak kwōḷak kar bōñalñal. Enañin to aṃ kajjitōk. Ejiṃwe ke kwe eo kwaar bōk Kraist bwe en aṃ ri lọmọọr? Kajjitōk aō ñan eok, eo joñan aṃ kwōle im maroñ in e? Rikaki ro rej tōmak, ij kōnono ñan koṃ im kōrā in rikaki ro. Jab jutak ilikin ijo ñe kwōj jab juon eo ej kwōle kōn Anij. Jab jutak ijin. Amen. Ij ba jab jutak ilikin ijo ñe kwōj jab kwōle kōn Anij. Jab ba ñan armej ro aṃ ba ren prayer meeting. Jab ba ñan er ba ren armej in jar. Jab ba ñan er ba ren kōṃṃan bwe kwōj jab juon eo ej set example ñan er. Ejja armej eo ej jutak ijin ṃaan, en armej eo ej kwaḷọk waanjoñak ñan eklejia eo ej lale im community eo ej pād ie. Amen. Amen. I rather hungry for more of God jān itok im fake. Kwaḷọk ñan eok aō ewōr issue ilo mour eo aō. Maroñ ke kiiō kōjeṃḷọkḷọk bwebwenato in Lonnie? Lonnie kar homosexual. Juon eo me ear ellolo eṃṃaan. Im ear ṇooje men in. Im jab kwaḷọk, raar expose im jino aer kōnnaan ñan e im kwaḷọk ṃaṃa, ṃool ke kwōj, im ear ba ṃaṃa ejjab. Ke Lonnie 17 an iiō, ear bōk nañinmej in AIDS. Bōtaab eḷak jetak nañinmej eo, ejjeḷọk iien treat e. Im ḷein ṃōttan ej kwaḷọk kōnnaan ko an āliktata ilo bed eo ej mej ie. Ej ba ṃaṃa, ña ij kaṃṃoolol Anij bwe ilo point in ij pād ie, ña iar aikuj in karreoik ippān aolep ro im iar bōd ṇaer. Im iar aikuj in kōṃṃane juon men eo me ejejjet ṃokta jān an Anij bōk eō. Aet, ña ij kwaḷọk ṃool bwe iar ṃoṇe koṃ ke ña iar pād ilo area in homosexual. Kōrā eo ippa ej jālitak eō bwe ejjeḷọk juon en jeḷā ke ña ij pād ilo lifestyle in. I'm serious and I'm talking to you. Ta ṇe ej jālitak eok jān aṃ kwōle kōn Anij? Rikaki ro, ta ṇe ej jālitak eok? This is probably my last. Bwe kwōj pojak in rọọl kōn fire. Eḷap Moses ear aikuj in kōṇak bill kein me rej pād ippān. Ear aikuj in kōṇake. Im jabdewōt ñe ej pād ilo jikin Kwōjarjar, otem Kwōjarjar, rej aikuj in roñ bill kein ippān Moses. O, ej mour wōt. Im ippān ilo an pād ilo an jikin Kwōjarjar, otem Kwōjarjar, ewōr juon to ippān. Ebajet kōnke ñe reban roñ ainikien bill kein, renaaj tōpar nabōjtak. Im aolep men ko ej kōṃṃani ilo an jikin Kwōjarjar, otem Kwōjarjar, ej bill in ej ring. Ewōr juon kapit ippaṃ. Ewōr juon kapit ippaṃ. Im Jisōs ej pād ippaṃ. Im kōṃṃan bwe Jisōs en roñ ke kapit in ej pād wōt ippaṃ. Amen. Kwō jab kōṇaan juon rūkaki eo enaaj jutak likin loktak im renaaj tōbwetok jān likin loktak in. Ej aikuj in jañ peeḷ in raan im boñ. En kwaḷọk ke kwō juon eṃṃaan im kōrā eo ej kwōle kōn Anij im pukot turin mejān. Ej aikuj in riñ peeḷ in. Jab kōtḷọk bwe Setan en itōn bōk bōbrae an peeḷ in riñ ippaṃ. Ebajjeet kōnke ewōr juon kajoor eṃōj an Irooj lewōj ñan eok bwe peeḷ in en riñ ippaṃ. Rūkaki, ñe tok kwaar tōprak tok ijin. Joḷọk bōd rūkaki, ña imeḷọkḷọk ña tok iar peptaij. Imeḷọkḷọk ña tok iar peptaij ilo Jetōb. Ña imeḷọkḷọk ke ña iar lukkuun eñjake an Anij lukkuun uññūr eō, joñan an kar uññūr eō ña iñak ke iuur ej ettoto ilo bọọt. Jino aō kar mootḷọk ippān Anij. But where are you? Are you sitting there? Just to please the person next to you? Or just to please your leader that you are here? Ewōr juon ilowaan ṃwiin elukkuun ḷap an nervous. Ajaji, ta in kwōj nervous kake? Emaroñ ilo eṃṃan, emaroñ ilo nana. Ikōṇaan, emaroñ ilo ānbwin, emaroñ ilo nañinmej. Ekwe eñjake aṃ lukkuun nervous. Ekwe jab mijak, wōnṃaantak, ña ikōṇaan jar ippaṃ. Āinwōt ewōr juon men kwōj mijak ke, āinwōt eñjake ilo an ro me rej bōk nañinmej in high blood. Im barāinwōt ro im rej tōñal. Āinwōt rej ba rej nervous. Rej nervous. Ña ijaje, spiritual ke ej. 26, Jisōs ear uwaak, ij ba ñan koṃ juon men eṃool. Koṃij pukot eō kōn ami kōṇaan ṃōñā bread im mat. Im jab kōn ami lo jerbal ko aō reḷap. Jab meḷọkḷọk ke kwō juon ri Kristian. Point eo aō ijin, jab meḷọkḷọk ke kwō juon ri Kristian. Im aolep raan kwōj aikuj in obrak. Kajjojo raan kwōj aikuj in obrak. Kwōjeḷā, ñe kwaar obrak kiiō, 5 jekōn jān kiiō, ebar jino aṃ train. Toon wōt an mejaṃ lo im roñ, aṃ roñ im eñjake. Unin an Paul ba ilo naan kein an ej ba en jab jord ami joḷọk bōd. Koṃwin obrak iien otemjej. Ij ba ñan koṃ juon men eṃool. Ewōr jete ej related ñan eoon in? Ke elōñ iien kōjro ej lack ilo arro pukot turin mejān Anij kōn material. Kōjro ej lack ilo pukot turin mejān Anij kōnke kōjro ej illu. Kōjro ej lack ilo ad pukot turin mejān Anij, kōjro ej banban. Amen. Kajjitōk aō kein karuo. What is your problem? If you are a Christian, what is your problem? Ta problem eo aṃ? Imaroñ ke kwaḷọk ñan eok? Ewōr juon eṃṃaan ilo Baibōḷ im Baibōḷ ej kōnono kake. Iba koṃ ḷōmṇak ke elukkuun aetok service kein adeañ ilo Kalliṃur Ṃokta, ak Kalliṃur Ekāāl, rej service 5 ñan 10 awa. What do you think? Joñan Utica jaar wōtlọk. Ebajjeet? Kōnke iien service ej kiki. Ejjeḷọk an kwōle. Ejjab maro kōn Anij. Utica. Ak kōn jouj an Anij, aolep ren ba kōn jouj an Anij. Ear kemouri. Aō rūkaki kwō jab meḷeḷe, kwōjeḷā ña ij go through naan, elōñ jet naan me ro. Hey, get out. Get out of it. Kwōj tōmak Anij bwe enaaj kakajoor eok. Kwōj tōmak Anij bwe enaaj lewōj, enaaj kemour eok. Ejjab ña ri kemour. Ij kab roñ ilo wiik eo jeṃḷọkḷọk bwe ewōr rej etal im ba ñan bar jet. Ikōṇaan ba ñan, ṃokta jān aṃ kōnono ippān juon armej, kwaikuj waj. Bwe jekdọọn ñe ejjab ri Kristian, im jekdọọn ñe ejjab jar ijin, ak eḷap an ekwe ta an. Amen. Kwōj ṃaake ta eo ej bōk jikin ijin. Eñin unin aṃ jab mour. Iba kwōj ḷōmṇak ña Anij. Ejjab ña Anij. En ña wōt kwe. Bōtaab ña ij represent e. Ak kōn an dik aṃ tōmak. Kwōj ṃōk lale ṃōk ḷein ear aake. Pijai ṃōk ḷōṃarein iturin. Ej jijet. Jijet eo. Ejeḷā wōt eṃṃakūtkūt pein, ak ejaje eṃṃakūtkūt. Eṃōj ḷōṃarein rej itok im encourage e. Good news. Ewōr juon crusade ej bōk jikin. Juon eṃṃaan etan in Jisōs. Juon eṃṃaan, baloney. Ejjab tōmak ilo men kein. Kwōjeḷā armej rot eo kwōj aikuji. Kwōj aikuji ri tōl ro me rej jutak ilikiṃ. Ñe tōmak eo aṃ edik, rej jutak ilikiṃ. Eṃṃan, no, no, no. Let's go. Let's go. Let's go over there. By faith. Let's go right there. Amen. Ñe jab jijet, ña iar bar etal im rūkaki ta an ad roñ bwe ijjab mour. Ña ijaje ta in ej bōk jikin, iṃōkūn tōl ak ejjab, kōnke ejjeḷọk tōmak ippaṃ. Amen. Likao rein rej jutak iturin ṃaṃa. Ña ij tōmak bwe kwōnaaj mour, ña iban, ña iban, ña iban, letok ṃōk jidik. Letok jidik wōt in ijeṇe. Kwōnaaj mour ñe jenaaj bōkḷọk eok. Iban, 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 iban. Ta eo Baibōḷ ej ba? Ej kab kōkōṃṃan men ad kootake. Bake. Kootake jān. Rōḷọk etal. Ejjeḷọk jikin bwe eobrak ñan deḷọñ. Raeñ reito, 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 reito. Kijeek wōt, bwe iba ṃōk lale ṃōk. Pijaik eok ṃōk. Kwō jaje etetal. Kwō paralyze. Kwō ḷọk ta eo iar ba ñan koṃ eañ. Ejjeḷọk ruo ṃōjin. Ña ikōṇaan jet ri kōpeḷaak ro rej pād ituruō. Bwe ñe iban ilo juon kōḷmānḷọkjeṇ rej itok, mama, I got it. Ñe inaaj ṃōjṇọ ilo juon men renaaj itok im confront e, mama, en bwe ṇe aṃ kalimjek kōrā raṇe. Amen. Ikōṇaan juon eo me enaaj itok im confront eō im ba, rikaki, ewōr aṃ problem. Ewōr aṃ problem ilo mejaṃ. Rej itok mejaṃ. Mejaṃ. Ewōr aṃ problem ie. These are the kind of people that I like. Ña ikōṇaan bwe ren itok im pād ituruō. Amen. Ejjab ba ṃōk ña inaaj security ñan eok im ḷak diwōjtok kwōjako eṃōj aer kidnap eok. I don't like that. Jab itok kōn ke crowd. Jab itok kōn ke kwōj interest kōn ta eo kwōj ḷōmṇak kwōj interest kake. Kwōn pād ijeṇ kōn ke ej jerbal eo aṃ eṇ. Meñe kwōj jab bōk kuṇaō aṃ jāne, kwōn pād ijeṇ kōn ke ej men eo eṃōj an Anij kāālōt eok. Im Baibōḷ ej ba, ḷōṃaro in raar deḷọñḷọk im kalimjek bōrọj in, mama. Eobrak ijin, ejjeḷọk armej juon. Rupe bōrọj ṇe. Iar bōk estimate in kōṃṃane bōrọj in ṃōn ṃōmro. It cost $7,000 ñan kōṃṃane aolepen bōrọj in ṃōn ṃōmro. Eo ḷōṃaro in rej deḷọñ, mama, rupe bōrọj ṇe. Im raar rupe bōrọj eo. Im ke Jisōs ej deḷọñḷọk ej lo ḷein ake im kwōlo ke, iar ṃōk jab kōṇaan lo mejān ḷein, jab kōṇaan lo mejān. Jisōs ej ba, ṃa, wanlaḷtak. Lelaḷtak. Ke rej lelaḷtak, ear ba wōt naan kein, aṃ tōmak enaaj kemour eok. Ñe kwōj itok bwe kwōn receive miracle, don't depend on that guy. It's nothing. Depend on him and his healing. Amen. Ebajjeet kōn ke imaroñ itok im represent e, im my faith can heal you. But if you don't agree with me, it doesn't make sense at all. Jab kōṃṃane juon jerbal, eban, kwōban mour. Amen. You need this kind of people. Ro im renaaj advise eok. Im ṃaṃa share, rikaki, kwōn share ijo. Rikaki, rikaki, elukkuun ḷap aṃ joḷọk aṃ iien. Kwō aikuj rọọl bwe kōmij kōṃṃani men kein. Rikaki, jerbal eo aṃ in ej katak kab kwaḷọk. Ejjab kōḷmānḷọkjeṇ ñan budget ṇe adeañ, 15,000 ṇe. Kōtḷọk bwe kōmin kōṃṃane. Ebajjeet kōn ke Anij ear kāālōt kōm bwe kōmin kōṃṃane. Amen. Im ñe kōm ban kōṃṃane, innām eban wōr conference. Amen. Eban wōr conference. Eban kōṃṃan bwe en nana eta. Enaaj kōṃṃan bwe en waḷọk wōn kwe ilo aṃ yokwe Anij. Amen. Amen. Eḷak kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Kōrā eo ear tọọrḷọk 12 iiō. Eḷak itok, eobrak ijin. Ij tōmak ke ej lo crowd in ej ba metak tōprak. Ñe ri kaḷoran reṃan, reṃan. Metak tōprak. A men eo ñe inaaj uññūr wōt kope eṇ an, ña inaaj mour. All right. Wōn eo ear tōmak, Jisōs ke armej eo, kōrā eo? Ekwe en bōjrak aṃ itōn ba ña Anij eo ij kemour eok im kwō ḷak jab mour. Kwō itōn ba ñan armej, ṃaṃa, kwō jab mour kōn ke ña edik aō tōmak. im complain im ṃaṃa, eṃōj bōktok eok jān Ijipt? Kwōj ṃōṇōṇō ke Anij ear lewōj an jouj ñan eok im kemour eok? Amen. Kwōj ṃōṇōṇō ke kōn condition eo kwōj pād ie? I was shocked. Im armej in ña ij kalimjeke ij ba, wow. Koṃṃool kōn news in. Ak ri-tōmak, brother, news in eban kabōjrak eō. Ej kōn men in ña inaaj bar extend e bar juon allōñ, aolep week service. Springdale, Tanita, bar juon week. Rikaki, bar juon week. Thank you. Koṃro eṃṃool. 27 eoon. Ej ba koṃwin jab jerbal bwe koṃwin bōk ṃōñā ko renaaj jorrāān. Ak koṃwin jerbal bwe koṃwin bōk ṃōñā eo ej ñan mour indeeo, eo Nejin armej enaaj lewōj ñan koṃ. Kōnke eṃōj an Anij Jemed rejetake. Eṃōj an Anij Jemed ta? Eṃōj an Anij Jemed. Eṃōj an Anij Jemed rejetake. Koṃwin jab jerbal bwe koṃwin bōk ṃōñā ko renaaj jorrāān. Imaroñ ke kwaḷọk revelation e me Irooj ej letok ñan eō? Ke ij boñ ke ña ij jijet iien im Pastor Robert ej kōnono kōn ta eo ej kwaḷọk kake ke ij boñ. Elukkuun clear tok ñan eō ke ejjab kōnke kwōj ṃōttan 10 Anij enaaj please ippaṃ. No. Kwōj wonder etke kwōj ṃōttan 10 ak Anij ejjab kōpeḷḷọk wūntō ko ilañ. Kōnke kwō luuji juon point etan in mour kwōjarjar. Ke ej ṃōj an Ebream pojak in nōōr bakbōk in ioon ḷadik in nejin, Anij ear jab ba naan in ṃōṃa, o, kōn aṃ lukkuun ṃōrō, kiiō ij ṇa etaṃ jemān ri tōmak otemjej. Ak ej ba, kōn aṃ tōmak. Kōn tōmak in aṃ. Ak ikōṇaan ba ñan eok bwe eṃōj aō kake ñan eok. Im kwōn reilik waj. Im ke ej reilikḷọk, ej lo ram in eḷorak. Ba ṃōṃa, bōke im katok ñan eō kake. Kwōnaaj bōjrak ijin im katak ilo area in. Ejjab kōnono kōn tōmak, ej kōnono kōn mour kwōjarjar. Mour kwōjarjar ej pikpik, ej propel you to have faith. Amen. Ak koṃwin jerbal bwe koṃwin bōk ṃōñā eo ej mour indeeo, eo Nejin armej enaaj lewōj ñan koṃ. Wōn eo enaaj letok? Wōn eo enaaj letok? All right. Jetōb Kwōjarjar ej pād ijin. Jerbal eo an report kake eok. Amen. Ij ba Jetōb Kwōjarjar ej pād ijin im ej report eok. Pastor ro ej, elōñ jet ṃōjṇọ ko ej pād ippān. Report eo aō ilo rainin. Pastor Yoji ej ba ej iọkwe, a ejjab iọkwe. Report eo aō ilo rainin. Ej report eo ñan wōn? Ippān Jisōs. Ebajjeet? Kōnke Jisōs eo ej reward eok. Ej kwaḷọk aolepen tarlepin ta ko kwōj kōṃṃane ilo juon iien. Amen. Koṃwin pukot eō kōn aolepen būruōmi im aolepen ami. Im ña inaaj waḷọk ñan koṃ. Rọọltok im inaaj rọọl waj. Amen. Ejjab ba ṃōk kwōn rọọltok im inaaj ko jān eok, ej ba rọọltok im inaaj rọọl waj ñan eok. Ri-Ratak rej kōjerbal naan, uraak waj ñan eok. Urarak. Amen. Enaaj rọọltok ñan kōjro. Enaaj epaake kōjro. Aolep men kein kwōj mej kaki, jorrāān men kein. An jidik wōt iien. Ak kwōn pukot ta eo me ej indeeo im indeeo im kwōle im maro kake. Amen. 28 ej ba innām raar kajjitōk ippān, ta eo kōmin maroñ kōṃṃane bwe kōmin maroñ kōṃṃani jerbal ko an Anij? 29 ej ba Jisōs ear uwaak, eñin jerbal eo Anij ekōṇaan bwe koṃwin kōṃṃane. Kwōpojak ke? Koṃwin tōmak eo ear jilkintok eō. Ilo bar juon wāween, wōn eo kwōj eñden kake, wōn eo kwōj kwōle kake? Eo ear jilkintok e. Ñe kwōnaaj obrak kōn Jisōs, epen aṃ jerọwiwi. Amen. Ña ij jab kajjioñ in kōjenolọk eok jān armej bwe iọkwe armej. Ña ij jab kajjioñ in kōjenolọk eok bwe ña in ba ṃōk ña ilukkuun kwōjarjar. Ak imaroñ iwōj im ña inaaj waḷọk jet bwebwenato ko rejjab kōṃṃan men in aṃ wōnṃaanḷọk. Ña iban pād ijeṇ. Jeḷak unin waste my time. Amen. Bwebwenato kaṇe me kwōjeḷā jato kaṇ ilo epoon. Raar joñan ko jato kaṇ epoon. Ejjab bwebwenato men kein. Amen. Ij bwebwenato ippān ro ḷaḷḷap im kōmij kōnono kōn eọñwōd. Eṃōj, juon iaan ḷaḷḷap ro ba, ṃōk letok ṃōk peiṃ ḷọk bwe ña in lale peiṃ. Ij leḷọk peiṃ ba, ejjeḷọk jenkwan eo ilo peiṃ. Jab kwe ri-eọñwōd. Jab kwe ri-eọñwōd. Ej jaje eō kōnke ejjab lo an bwil kar peek kōn eo. Amen. Armej remaroñ jaje eok kōn wāween eo, kwōn jab ba kwe lukkuun ri-eọñwōd āinwōt rikaki Jael. Eh? Armej renaaj jaje eok. Ak ikōṇaan ba ñan eok, ejjeḷọk unin kalimjek ta ko rej jaje eok kake. Ke brother in ej ba ñan ña men in, ear jab juon men eo ij kōmetak, ña iar jab ba ñan e ṃaṃa ḷe, ñe inaaj iioon armej ṇe ḷe, ilukkuun naaj kōnono ñan e ḷe. Iar jab reiḷọk, ejjeḷọk unin. Nōṃba 1, ej jān jekaṇe. Im ña ijaje ñe iten itok im kakkobaba tok an story kōnke ej kab lo eō. Im bar blame bar juon. Im ña ij reiḷọk wōt im kalimjek, ejjeḷọk. No, no need. Amen. Ak ilukkuun kwaḷọk ijin im kajjeraṃṃan ej ba Jisōs ear uwaak, eñin jerbal eo Anij ekōṇaan bwe koṃwin kōṃṃane. Koṃwin tōmak nōṃba 1, eo ear jilkintok eō. Ilo bar juon wāween, kwōn kwōle im maro kōn e. Amen. Jab ḷōmṇak bwe kwōnaaj rọọl kiiō bwe ij jañin jino introduction wōt men eo. Ejjeḷọk ḷap in ami riab. Amen. Ejjeḷọk ḷap in an riab. Jab riab ilo ṃōn jar. Ij ba ejjeḷọk riab ilo ṃōn jar. Amen. Emetak ṇe. 31 eoon. 30 eoon. Ro jiṃṃaad raar ṃōñā manna ilo āne jeṃaden, āinwōt an jeje koba, ear leḷọk kijeer bread jān lañ. Jān ia? Jān ia? Jān lañ. Kwōn kwōle kōn men ko an lañ im jab men ko an laḷ. Amen. Ebajjeet kōnke epidodo aṃ bōk men ko an laḷ. Epidodo. Ñe kwō kōṇaan bwe en wōr juon waaṃ, etan aṃ finance. Ak wiaik juon use. Aolep men kein me kwōj lōñ kaki ilo laḷ in, im juwaḷōñḷōñ kaki, ejjeḷọk problem ñan kwe. Kwōmaroñ bōk wōt kiiō. Ak eternity. Kwōj ke kwōle kōn eternity? Kwōj ke kwōle kōn ta ko an lañ? Amen. Bwe kwōn ḷak itok im pād ilo service, kwōn jab itok innām aṃ kikiḷọk. Amen. Kwōn ketak. 31, ej ba ro jiṃṃaad raar ṃōñā manna ilo āne jeṃaden, āinwōt an jeje koba, ear leḷọk kijeer bread jān lañ. 32, Jisōs ej ba, ij ba ñan koṃ juon men eṃool. Men eo Moses ear lewōj, ear jab bread jān lañ. Jema ear lewōj ñan koṃ bread jān lañ eo eṃool. Rej tōmak, ak kwōnaaj pukote, kwōnaaj loe. Ña in kwaḷọk wōt jidik ñan koṃ. Ñe koṃ jab tōmak ilo area in. Epidodo aṃ kenakōl eok ñe kwōnaaj pād ijeṇ. Keememej, aṃ etetal ippān Irooj ej ilo tōmak. Im ilo aṃ eṃṃakūt kōn tōmak kajjojo raan im pukot Anij, Anij ej teiñ eok. Kwōj tōmak bwe Irooj enaaj pay attention ñan ta ko kwōj kōṃṃane. Kwōj tōmak bwe Irooj enaaj kōjerbal eok. Kwōj tōmak bwe Irooj enaaj kōṃṃane ta eo enaaj kōṃṃane ilo aṃ kajjitōk. Aolep men ko rej diwōj jān lọñiṃ, Anij ej kōṃṃane. Ij ba Anij ej kōṃṃane. Kōnke eṃōṇōṇō in kalimjek eok, kōnke eḷak lale kwōj jab tōmak wōt, ak kwōj mour kwōjarjar. Kwōj kōjenolọk eok. Im kwōj jab tōmak wōt im mour kwōjarjar wōt, ak naan ko an reobrak ilo būruōṃ. Kwōj do naan ko an ilo būruōṃ. Amen. Im kōn tōmak kwōj jino aṃ eṃṃakūt. Amen. Im jab kōtmāne bwe ilo aṃ eṃṃakūt ilo journey in ñan pukot turin mejān Irooj, ña ikōṇaan ba ñan eok bwe ewōr āne jeṃaden ko kwōnaaj pād ie. Ebajjeet kōnke en waḷọk ke ej iọkwe eok. Elōñ iien ko kwōnaaj lukkuun eñjake aṃ lukkuun lo, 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 lo ilo jetōb. Ak ña ikōṇaan ba ñan eok kwōn kōjerbal wōt tōmak. Bwe ilo iien eo kwōj lukkuun lo ilo jetōb, kwōn encourage eok make ilo naan ko an Anij. Ej ba ṃōk ña ij meditate the word days and night. Kōṃṃan bwe naan ko an Anij ren kōketak eok. Rikaki im kōrā in rikaki, koṃij aikuj kōjeṃḷọk Baibōḷ. Enana ñe enaaj jepḷaaktok Irooj im kwō jab kōjeṃḷọk Baibōḷ. Kōjeṃḷọk Baibōḷ. Ebajjeet kōnke kwōnaaj kōjeṃḷọk Baibōḷ, elukkuun naaj pidodo aṃ bar kōjeṃḷọke. Im kiiō ke kwōj jino aṃ kōjeṃḷọke, ña ij ba ñan eok, naan eo kiiō epād ilo būruōṃ. Im aolep jikin kwōj etal ieḷọk, im kwōj lo men ko rebōd, naan eo ej kōnono ñan eok. Eṃṃanṃan ilo Jon 3:16. Bwe juon an Anij iọkwe laḷ. Amen. Kwōnaaj ḷak lo armej ro im rej jerọwiwi. Enaaj kōnono ñan eok Rom 3:23. Bwe otemjej raar ettoḷọk jān Anij im jerọwiwi. Aolepen eoon kein enaaj kōnono ñan eok kaki. Ilo bok in Sam im ilo bok in Aiseia, Aṃ naan iar likūt ilo būruōṃ bwe in jab bōd ṇae eok. Amen. Ñe kwōnaaj nañinmej, kwōnaaj claim-i 1 John im ba kwōj aō ri kemour. Kwōnaaj claim-i Aiseia kōn dāpdep ko 39 ilo ānbwinnim, ña ij mour. Amen. Rej pād ilo lọñiṃ, rej pād ilo būruōṃ. Im aolep iien kwōj eñjake im kwōj ioon men ko reppen, kwōj kōnono naan eo. Im naan eo ej iuun eok ṃaanḷọk ilo tōmak. Im eḷak iuun ṃaanḷọk eok ilo tōmak, ejjeḷọk emaroñ in kabōjrak eok. Amen. Amen. Eṃōj, rikaki, elōñ ke iien kwōj illu? What do you think? You think I'm robot? Ak illu eban itōn kōṃṃan men in aō jerọwiwi. Elōñ ke iien kwōj bōd? Aet, im bōd ko aō reban itōn kōṃṃan bwe in ṃōjṇọ. Elōñ iien kwōj likjab? Aet, likjab kein aō reban kabōjrak eō jān aō iọkwe Anij. Ij jino anmijikḷọk amen kaṇe. Ilo wiik eo kiiō, juon ear itok ṃōñā im ña ilukkuun nañinmej. Im ña iban pād ilo service in. Iba itok bwe Irooj en kemour eok, epād ilo service in. Ilukkuun nañinmej. Iba eñ aolep wiik kein kwōnaaj nañinmej. Ña ij errā ippaṃ. Ña ij errā ippaṃ aolepen wiik in kwōnaaj nañinmej. Ij bōk ejjeḷọk im pād ilo service eo. Irooj ekemour eō. Iba wōn eo ekemour eok? Irooj elukkuun kemour eō. Iba bar ba ṃōk. Irooj elukkuun kemour eō. Ña ij jab, Irooj ta, Irooj Imata ke Irooj wōn, Irooj ta ṇe ekemour eok? Koṃ ba ñan ña Irooj ta ṇe ekemour eok? Anij, Anij. Kwō jab meḷeḷe Irooj, Anij. Iba ewe? Ñe ear pād ilo kapijuknen kwōnaaj kar ta? Kwōj ke lo kwōle in arro? Kōj rej obrak ñe ej lōñ armej im ḷak ejjeḷọk. Kōj rej itok, kōj rej jab itok im roñjake an Irooj kōjerbal rikaki eo arro ilo an kōnono ñan kōjro. Eḷak itok juon guest speaker, kōjro lukkuun ṃōṇōṇō im pād ijeṇ. Joñan wōt guest speaker āinwōt rikaki eṇ, eḷapḷọk ippān rikaki eṇ aṃ bwe ej local pastor. Amen. Jabdewōt ñe kwōnaaj nañinmej, enaaj wōj ñan hospital. Guest speaker eṇ eban. Amen. Example, Pastor Robert ej pojak in kālọk ilju. Ñe kwō nañinmej im pād ilo Mercy, call e im kōḷḷā oṇāān bwe en bar rọọltok bwe en jar ippaṃ. Amen. En bōjrak ad kalimjek rikaki ro ad, eṃṃan, elukkuun rikaki āinwōt elukkuun kōḷḷā an kwaḷọk. Ejjab e, kwe. Amen. Wōn eo kwōj pukote? Wōn eo kwōj pukote bwe en kwaḷọk ñan eok? Eh? Juon ear ba ñan ña, lukkuun eṃṃan an armej iiō kwaḷọk. Im iba ṃōk, eo joñan kab rikaki ta? Eba, o, ij baj ba, ij baj ba. Iba, ebōd armej eo kwe itōn nōbar iṃaan meja. Eba, kōnke ña ij aṃ rikaki, ña ij pād wōt jet ta. Kwō jab ba enana kwaḷọk, kwō jab ba ke enana kwaḷọk. Kwe ṃōttan kain eṇ ej jijet ilo jikin jijet kein im aṃ reitok im aṃ, ejjab āinwōt, ejjab āinwōt, ejjab āinwōt an kwaḷọk, ejjab āinwōt an kwaḷọk. Ejiṃwe. Ejjab āinwōt an kwaḷọk kōn kwō jab on fire. Kwō kōṇaan pukot ta eo me kwō kōṇaan kañe. Kwō kōṇaan pukot ṃōñā eo me kwō lukkuun ijellọk im kwō kōṇaan kañe kiiō. Ña ikōṇaan ba ñan eok, kwōj aikuj in ṃōñā kubal bwe kwōn ṃōñā bwiro. Amen. Kwōban itok im aṃ letok kijak kanniōk ak kwō juon ajri. Kwōj aikuj in ṃōñā jọkwōt ṃokta jān aṃ ṃōñā kau. 33. Bwe bread eo Anij ej lewōj, ej eo ej wanlaḷtak jān lañ im ej letok mour ñan laḷ. Stop complaining. Oh, I have a headache. Oh, ña ij jab maroñ in etetal. Oh, ña ij jab, armej rej ba, oh, ejjeḷọk iaḷ. Ekwe kiiō ewōr baj. Amen. Oh, ejjeḷọk bōd ak ejjeḷọk iaḷ ad, ewōr baj kiiō. O, ejjeḷọk kar mijak jān COVID eo. System men ṇe, ejjab COVID. System. Ebajjeet kōnke rej bōk nōṃba bwe ren maroñ itōr ṃan eok ak door eok wōt ilo laḷ in. Ñe kwōj 18, 20 iiō, kwōj mour wōt. Ñe kwōnaaj 49. Baj ṃōk lale ṃōk ri pālele. 49 aō iiō, 50 an iiō. She's dead. That's the COVID. 40 jiṃa iiō ḷọk ñan 50, ej armej ro raar mej im rūtto. Ejjab COVID, ejjab kij. Ej system. System ñan kaiietḷọk armej ilo laḷ in. Eñin ej kij eo ear lukkuun serious. Ej Spanish kij eo. Ri jeje kake. Kij eo ñe kwō bōke kiiō kwōmej. Ak raar jab jiljinoñe. Ak ejjeḷọk quarantine. Ejjeḷọk ilo law ke ewōr quarantine. Ak kōnke eṃōj aer joñak eok jān iiō ñan iiō. Rej mour iiō ñan iiō. Aolepen rej mej. Kiiō kajjitōk aō in ñan eok, ñan kōjeṃḷọke introduction in aō. Kajjitōk aō ñan eok in. Bread ta eo kwōj pukote? Bread eo an laḷ ke bread eo ej itok jān lañ? Kanniōk im bōtōktōk ej ṃōk. Im ña ij jab ba ñan eok im ba ṃōk kwō aikuj show up aolep iien. Ak kwōjeḷā ñe kwōnaaj kwōle im maro kōn e, ejjeḷọk enaaj kabōjrak eok. Enaaj lo eok ilo prayer meeting aolep iien. Ejjeḷọk enaaj kabōjrak eok. Im ejjab men in wōt, ak jenaaj lo aṃ wanlōñḷọk ilo Jetōb kajjojo raan. Amen. Rej itok ṃōk kalimjeke young adult rein, they're coming back. Im old adult, old adult, get ready. They're coming. Im rej itok ippān revival in itok. Ña ij kiki im loe aer itok im ij kajjitōk ta, etke er? Im ij ba kōnke rekāke mooj. Baj ḷōmṇak kōn worship. Worship juon week. Er remaroñ jutak kōnke rekāke mooj. Amen. Er armej in ettōṇak. Kōjro armej in ellolo vision. Etto ke raar lo ke revival in ej itok? That's why they coming back. Im kwōnaaj experience ilo eklejia ko epād ie. Kōnke rej, they're tired of man's bread. Kōn bread eo kōṃṃan in armej. Rej itok kōn force ñan pukot bread eo ej itok jān lañ. Roñjake ta in ij ba. Eṃṃan. Ebajjeet, they're coming. Raar kajjitōk ippān, jouj im letok bread in ñan kōm iien otemjej. Ñāāt? Ñāāt? Rọọl. Ña ikōṇaan roñ report jān eok ilo aṃ naaj rọọl. Ña ikōṇaan roñ report jān eok. Ejjab complain. Report jān eok ke elōñ armej rej mour. Report jān eok ke eṃōj an multiply cell group. Report jān eok ke eṃōj an wōr juon jikin eṃōj aṃ loe ñan jikin jar. Report jān eok ke vision in ej pojak in kakōtkōt. Report jān eok ke ewōr juon extension ej bar kālọk jān extension eo kwōj pād ie. Ej iien. Ej iien. Ij ba ej iien. Without your hunger for God, you will never see this. All right, ilo aō jino kiiō, point number 1. Jisōs ej ba ñan er, ña bread in mour. Eo ej itok ñan ippa, ejāmin kwōle. Eo ej tōmak eō, ejāmin maro. Jutak ijo kwōj pād ie. Woo! O Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool kōn naan kein aṃ. Ña ij jar kōn rūkaki rein ilo aer naaj rọọl. Irooj, ña ij jar kōn supernatural crazy strength. Kajoor ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Armej rein, leḷọk ñan er kajoor ilo etan Jisōs. O Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool kōn naan kein aṃ, Anij. Kōṃṃan bwe ren jimeeṇ ilo būruōm. Ij kajjitōk ilo etaṃ, Jisōs. Ilo iien ñe aikuj ri ilo ṃool. Ilo iien ñe aikuj an kōm, lukkuun in ṃool, lukkuun in ṃool, lukwōj aṃ an kōm. iien ke ejej. Aikuj ri lọmọọr. Ilo iien ke aikuj aṃ. Come on, sing it. Lukkuun in ṃool. Aikuj aō ri lọmọọr. Aikuj ri lọmọọr. Ilo iien ke ejej. Aikuj aṃ lukkuun in ṃool. Lukkuun in ṃool. Likūt aṃ kōn Ña ij jino ippān armej ro me relukkuun utiej. Ij ba ñan eok kwōban kwōle. Kwō juon ri Kristian. Ak kwōj ḷōmṇak bwe aolep men kwōjeḷā. Kwō jab kōṇaan bōk katak, kwō jab kōṇaan bōk ta eo kwōj ḷōmṇak bwe kwōmaroñ in bōke. Jetōb in utiej ej pād ippaṃ. Wōnṃaantak ñan ijin iṃaan. Jetōb in utiej. Don't be a superman and superwoman. Ñe ej pād ippaṃ, wōnṃaantak. Lale bwe kwōn jab waste your time ilo ministry bwe Anij eban lelōñḷọk eok kōn kwō jab kōṇaan deal kōn ta in ej pād. You have to deal with it. Bwe kwōn maroñ rōḷọk, kwōj aikuj in deal kōn utiej. Ij ba kwōj aikuj deal kōn utiej. Utiej bōro. Kwōnaaj itok im jar. Kwōnaaj itok im lo an armej itok im wanlōñḷọk im mootḷọk. Ak kwe kwōban. That doesn't work. Kwōmaroñ disappoint kōn ta in ij ba, kōn ke ña ij kōnono ñan eok. Jab yokwe eok make kōn juon men eo me kwōj ḷōmṇak ejjeḷọk ej loe. Ña iban kar kajjitōk im ba kwōn wōnṃaantak bwe Anij ej loe. Ña ij jab loe, Anij ej loe. Kwōj aikuj in ukeḷọk jān ta kein rej dāpij eok. Wōnṃaantak ñan ijin iṃaan. Ij ba ñan eok, kwōnaaj kate eok im bar kate eok im bar kate eok. Iiō in, iiō in laḷ, iiō eo ej itok. Kwōnaaj entaab diwōjḷọk jān eklejia in im ḷōmṇak bwe ebar wōr juon eklejia eṃṃanḷọk. Ña ij ba ñan eok, ej kab ḷọk naaj ḷapḷọk aṃ naaj kọkkure eklejia eo kwōj itōn kake. Kōn ke kwōj jab deal kōn juon men jidikdik eo kwōj aikuj deal kake kiiō. Rashalararababa. Iban kar kwaḷọk naan in. Ak Irooj ej ba, ewōr ri tōl, ewōr member, ewōr deacon, deaconess ilo church. Relukkuun baj legend joñan. Im kwō jab jeḷā ña ij ba ñan eok. Ñe kwōkōṇaan bōk Jisōs bwe en aṃ ri lọmọọr im kobatok ippān rein ijin ṃaan, itok ñan ijin eoḷap. Break that curse in Jesus' name. Ñe kwōj tuning in im jetōb in ej pād ippaṃ. Tōmak Irooj bwe en kemour eok ilo rainin. Ewōr kōrā in rikaki, kwōj aikuj deal kōn ta ṇe ej pād ilo būruōṃ ilo aṃ utiej. Kwōj aikuj deal kake. Ewōr kōrā in rikaki lowaan ṃwiin. Jab ilo online, lowaan ṃwiin. You need to deal with that. Stinking evil spirit. Irooj ej pojak ñan kōrōḷọk eok. Kwō jab kōṇaan rōḷọk. Bar rauli toḷ jān ae 40 iiō im lale kwō rōḷọk ke. Juon rikaki, juon kōrā in rikaki. Kwō jab kōṇaan rōḷọk, kwō ban diwōjḷọk jān ijin. Kwō ban diwōjḷọk jān ijin. Kwō aikuj in kappok aṃ eklejia kadede bwe kwō ban diwōjḷọk. Kōnono ñan Jisōs. Kōnono ñan Jisōs. Kōnono ñan Jisōs. Kōnono ñan e. Utiej Irooj ilo kōm. Bōkḷọk utiej in jān kōm. Bōkḷọk utiej in jān kōm. Bōkḷọk utiej in jān kōm. Bōkḷọk jān kōm Irooj. Bōkḷọk jān kōm Irooj. O Irooj, kwōj lo būruon armej rein. Kwōj lo būrueir. Kōttāik eok ṃaan mejān Anij. Kōttāik eok ṃaan mejān Anij. Kwaḷọk aṃ ettā. Kwaḷọk aṃ ettā. Kajjitōk ippān bwe en tuṃṃaṇe okran utiej jān eok. Korbla maran rerere. Kirbala lala maroboro. Aolep anōke ilo naan, aolep rein ijin ṃaan. Rein wōt ijin ṃaan. Anōke ilo naan in jar kein. Irooj Jisōs, kwōj lo aō utiej. Im ij kajjitōk ippaṃ bwe area in eo im ej kabōjrak eō jān aiboojoj eo aṃ, kwōn tuṃṃaṇe okran jān eō im bōkḷọk jān ña. Door ettā ilo ña, Anij. Jetōb Kwōjarjar jipañ eō. Irooj ej kaṃṃoolol eok im ej nōbar eok. Come on, lelōñḷọk peiṃ. Be free. Be free. Be free. Be free. In Jesus' name. Be free. Ilo etan Jisōs. Be free. Be free. Kōrōḷọk. Kōrōḷọk kōm. Kōrōḷọk kōm. Kōrōḷọk kōm. Kōrōḷọk kōm Irooj. Kōrōḷọk kōm Irooj. Kiiō kajjitōk ippān bwe en kobrak eok. Kajjitōk ippān bwe en kobrak eok. Jetōb an Anij ej mour itok ñan eō. Jetōb an Anij ej mour itok ñan eō. Uñūr eō, kōjmour eō. Jerbal eō. Jetōb an Anij ej mour itok ñan eō. Come on, nōbar ippān doon. Anemkwōj. Kaanemkwōj er. Kaanemkwōj er. Kaanemkwōj er. Kōnke ej ṃool. Shalbarama brokro tolomonde. Kaanemkwōj er Irooj. Kaanemkwōj er Anij. Kaanemkwōj er Anij. O aet ijeḷā bwe ej letok mour. Eo ej lewōj mour ñan eok kiiō. Ej lewōj mour ñan eok kiiō. Ej lewōj ñan eok mour kiiō. Ej lewōj ñan eok mour kiiō. Free. Free. Be free. Be free. Be free. Jab ajeḷ. Mother, go. Free. Set them free, oh God. Im inaaj lo. Ijeḷā bwe ej mour. Kōjerbale Irooj. Fire. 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 Lord of Jesus. Ij maroñ in ioon im ña ij kwōlek in ioon im ña ij maroñ in ioon im ña ij aikuj ioon im ña ij kwōlek in ioon im ña ij aikuj ioon im ña ij kwōlek in ioon im ña ij maroñ in ioon im ña ij kwōlek in ioon im ña ij aikuj ioon im ña. Hallelujah. Oh. Jesus. Free. Free. Peter ear jutak iṃaan mejeir im ba, koṃwin jab bwilōñ kōn ta in ej bōk jikin. Bwe armej rein rej jab kadek. Ej kab 9 awa jibboñ. Ej āindein service ko ami. Ilo ami rọọl, armej reban kōṇaan diwōj. Armej reban kōṇaan rọọl. Ñe ke ewōr juon kwōle ṃwilaḷ ej pād ilo būrueir. Emmanuel. Emmanuel. Ilo ad. Emmanuel, Emmanuel, ilo ad. Emmanuel, ilo ad. Emmanuel, Emmanuel, ilo ad. Meñe men in kapañ im mālejjoñ ko, tōmak ilo naaj dāpij. Bwe Kraist ej jeḷā kōn aō ṃōjṇọ im ba, lutōk bwe in mour eṃṃan. Oh, so sweet. Ilo ad. Emmanuel, Emmanuel, ilo ad. O ilo ad. Emmanuel, Emmanuel, ilo ad. Emmanuel. Ilo ad. Emmanuel. Ilo ad. Anōk ilo naan in jar kōn Irooj Jisōs. Iar bar ṇa eok. Rainin ij kwaḷọk eok ilo lọñiō. Tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool kōn aṃ iọkwe eō. Koṃṃool kōn aṃ lọmọọren eō. In jar ippaṃ Irooj, ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn armej rein lelōñḷọk peiṃ ṇa ilōñ. Kōjeraaṃṃan kōm ilo am deḷọñ im ilo am diwōjḷọk ilo kabuñ in iaḷ ko. Rein im rej pojak in travel. Irooj Anij, ña ij jar bwe kwōn pād ippāer. Kōjeraaṃṃan eo aṃ en ḷoor er. Iọkwe eo aṃ im jouj eo aṃ, aiboojoj eo an turin mejaṃ en romaak ioom. Ilo am jepḷaak, ilo am naaj rọọl ilo jọteen in ñan kapijuknen ko am Irooj, kwōnaaj ḷoor kōm, kwōnaaj pād ippem, kwōnaaj surround kōm, kwōnaaj jilkintok aṃ enjeḷ bwe en kōjparok kōm, kapijuknen ko am jān men in kauwōtata otemjej. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Irooj, ña ij jar bwe kwōn door ilo būruōm kwōle im maro ñan kōṃṃan bwe kijeek in en urur, continue, en urur ilo aolepen iiō in. Kōṃṃan bwe Irooj, Kōṃṃan bwe aolep mālejjoñ im aolep men kein renaaj itōn kajjioñ in bōbrae an urur kijeek in ilo kōm Irooj. Kōṃṃan bwe en jab kwōn. Kōṃṃan bwe en jab kwōn Irooj. Kōṃṃan bwe en juon kijeek eo Anij enaaj kakijeek eok iien otemjej. Ej waḷọk ilo kōṃṃan ko aṃ im jerbal ko aṃ. Ej waḷọk ilo ta ko Irooj kwōj kōṇaan bwe kōmin kōṃṃani. Pād ippem Irooj. O Jisōs, koṃṃool, kōmij iọkwe eok. Kōmij iọkwe eok, kōmij iọkwe eok. Im aolep ren ba ij iọkwe eok Jisōs. Amen. Amen. Eḷap bwe jen kabbokbok ñan Jisōs. Eḷap bwe jen kabbokbok ñan Jisōs. Ij eñjake an wōt, ij eñjake an wōt, ij eñjake an wōt. Wōt ṇa ilo āne, ij jab kōnnaan kōn weather. Lutōk tok an Jetōb Kwōjarjar. Ij eñjake an wōt, ij eñjake an wōt, ij eñjake an wōt, ij eñjake an wōt. Wōt ṇa ilo āne, ij jab kōnnaan kōn weather. Lutōk tok an Jetōb Kwōjarjar. O ij eñjake an wōt, ij eñjake an wōt, ij eñjake an wōt, ij eñjake an wōt. Wōt ṃokta ilo āne, ij jab kōnnaan kōn weather. Lutōk tok an Jetōb Kwōjarjar. Bar juon. Ij eñjake an wōt, ij eñjake an wōt, ij eñjake an wōt, ij eñjake an wōt. Wōt ṃokta ilo āne, ij jab kōnnaan kōn weather. Lutōk tok an Jetōb Kwōjarjar. O ij eñjake, ij eñjake an wōt, ij eñjake an wōt, ij eñjake an wōt, ij eñjake an wōt. Wōt ṃokta ilo āne, ij jab kōnnaan kōn weather. Lutōk tok an Jetōb Kwōjarjar. Bar juon ippān doon. Ij eñjake, o, an wōt. Ij eñjake an wōt. O, kōn eñjake an wōt. Ij eñjake an wōt. O, o, o. Wōt ṃokta ilo āne, ij jab kōnnaan kōn weather. Lutōk tok an Jetōb Kwōjarjar. Bar juon. Ij eñjake an wōt. Ij eñjake an wōt. Ij eñjake an wōt. Ij eñjake an wōt. Wōt ṃokta ilo āne, ij jab kōnnaan kōn weather. Ej lutōk tok an Jetōb Kwōjarjar. O, koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Aenōṃṃan im ri-Jetōb, ij tōmak wōt eok. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. O ij bar kōpeḷḷọk wōt. O ñan ijo lañ, ewōr juon dān aorōk ej pād ijo lañ. Im ejāmin rōj naaj aikuj ilo pein, ej tọọrḷọk wōt ñan mour indeeo. O, kōpeḷḷọk wōt ñan ijo lañ, joko joko ḷọk wōt ñan aorōk ej pād ijo lañ. Ejāmin rōj naaj aikuj ilo pein, im inaaj tōḷọk wōt ñan mour ri-tōl inaaj nebar-e, nebar-e, nebar-e ilo jibboñ, nebar-e ilo raelep, nebar-e, nebar-e, nebar-e ilo atūlo. O, kwōj itok ke, ñan iṃōn Jema, ñan iṃōn Jema, ñan iṃōn Jema. Kwōj ke watōk ippa? O, ñan iṃōn Jema. Ijo aenōṃṃan ta? Ta? Kwōj itok ke ippa? Kwōj itok ke ippa? Ñan ia? Ñan iṃōn Jema. Ñan iṃōn Jema. Ñan iṃōn Jema. Kwōj itok ke ippa? Ñan iṃōn Jema. Ijo. What? What? Jisōs ej pād ijo. O, ijo iṃōn Jema. Ijo iṃōn Jema. Ijo iṃōn Jema. Jisōs ej pād ijo. Ijo iṃōn Jema. Ijo aenōṃṃan, aenōṃṃan, aenōṃṃan. Jisōs ej pād ijo. Jisōs ej pād ijo. Ijo iṃōn Jema. Ijo iṃōn Jema. Ijo iṃōn Jema. Jisōs ej pād ijo. Ijo iṃōn Jema. Ijo aenōṃṃan, aenōṃṃan, aenōṃṃan. Hallelujah. Hey! Hallelujah! Well, ij jab ba ejeṃḷọk iien in. Ij jab ba ejeṃḷọk. Play the music. Good night. Thank you. God bless. Love you.